Na ureuëng trok, ureuëng gasien meuninggai. Soe nyang kajak? Ngon saban lagée tanyoe lam gampông kadang-kadang. Nyoe meuninggai ureuëng kaya, bai deungoe ureuëng kaya meuninggai. Oh, manyét maté Banda Aceh, papeuen bungong peunoh jalan. Turut berduka cita, turut berduka cita. Dari hinoe trok ika tu bak Kapolres, turut berduka cita. Ipot angén pampung mati jalan. Jih-jih berduka cita. Tumpok di jalan, wiwi nin, pajan taneuk baca. Ya kan? Aneh, jadi peuduek bak teungoh jalan, moto teungoh tajak, pajan tajak baca, nyan noe, deh, mandum turut duka cita, stadion. Manyét ideh Banda Aceh. Kan saban lagée peuduek TV bak lampu mirah, Pak. Tajak bak lampu mirah, ubé raya TV. Lheueh soe peuduek inan, pajan taneuk nonton. Adak meutuléh inan, hati-hati dalam berlalu lintas, pulan-pulan peraturan negara. Leubeh gét tateumeung baca nyan, nyan kan, bantrok keunan syam. Minumlah kopi. Kopi yue jeuet. Itu nyang kopi cit sajan daba teungoh daba moto. Siap, seutrop ipeuleumah inan, cret, cret, cret. Ipeuleumah bak bangkai kuala. Ya, hutan bakau di Kuala Langsa. Ya, monyet-monyetnya sudah berpulan, ya, bermasyarakat hari ini. Masyarakat sudah bermonyet, monyet sudah bermasyarakat. Mudah-mudahan senantiasa Allah lipat gandakan dan Allah curahkan kepada junjungan alam Nabi kita yang malam ini sedang kita peringati hari lahirnya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Pertama, penghormatan lôn tuan yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada gurée-gurée geutanyoe banmandum nyang hana mungken lôn tuan sebut satu demi satu. Abi, Abia, Abati, Abon, Walid dan sebagainya sebagai pimpinan-pimpinan dayah. Yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid beserta imam rawatibnya, juga kepada seluruh imam-imam dusun. Yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desanya dan tokoh masyarakatnya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na di gampông nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, Babinsanya, juga kepada seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, caleg-caleg. Kadang na anggota dewan lam kawan nyoe, mukim dan sebagainya, nyoe lôn tuan, penghormatan lôn tuan banmandum. Juga yang lôn tuan hormati kepada seluruh teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah. Mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang hana mungkin lé lôn tuan sebut satu demi satu. Yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe tameusapat-sapat bak teumpat nyoe. Tujuan dan maksud puta lé. Droeneuh mi ka neujak keunoe puta tujuan. Nyak ka lôn. Ureuëng geupeugah tapeugét khanduri maulud taharab syafaat bak Nabi Muhammad. Nya. Adak kheun tapeugét maulud na cara laén meurumpok cit syafaat bak Nabi. Meusti tameuseulaweuet beuleu meurumpok cit syafaat bak Nabi, tidak mesti kita lakukan maulid. Teuma pakon tapeugét khanduri maulud, tapeugét santunan aneuk yatim lom. Luar biasa, teuta-eu tanyoe, teuta-eu inoe gampông Bireuen Puntong nyoe. Teuta-eu rumoh bibir raya, keudè bibir raya kan. Alhamdulillah, tanyoe bèk peugét na santunan aneuk yatim, meurumpok aneuk yatim 400 ribèe sidroe. Tapi meunyoe ta-eu dubnoe toko, dubnoe keudè, dubnoe ureuëng kaya, ilôn lôn pike peuet-peuet juta sidroe. Meukeubah péng lom sijuta leubeh keu thon ukeue. Nyan ka gét, bak tapeugét ka gét. Tapi aneuëk yatim nyoe peureulée tateupeue lé geutanyoe ipajoh bu kon sithon sigoe. Hinoe keu desya geutanyoe, Pak. Tanyoe rumoh ubé raya, moto cukup mewah. Tajak u haji lapan-lapan goe sapo ka kadang. I sampéng rumoh tanyoe aneuëk yatim. Lakée meuáh, Pak, kon hana lôn hargai droeneuh nyang jok 400 ribée dak neuyue jok bak lôn sang han trok cit dit na. Tapi coba neubayangkan, uroe nyoe 400 ribée tajok, meunyoe seumpat mulod ukeue barô tajok lom. Tanyoe 400 ribée malam nyoe lakée meuáh tabeudôh tateubiet inoe tajak u keudée tajak jieb espresso tapajoh mi na meulimong habéh péng nyan. Sigoe duek, Pak. Taroklah tanyoe sidroe, tanyoe sidroe dua uroe nyan péng nyan habéh. Nyang tajieb-jieb ie meunyoe tajak mubloe lôn tuan rasa cit, han sapeue tak, han teupeue bloe lé, sang-sang ka han tateupeue bloe kan. Jinoe padum yum saka, padum yum minyeuk, padum yum boh manok, padum, padum, padum. Meunyoe meunan ngon 400 ribée nyan hana jiteumeung bloe mubajée barô pih saboh. Keucuali jak bak lhée limong. Ilôn adak jeuet meunoe, Teungku. Adak jeuet bék sithon sigoe tabantu aneuëk yatim nyan. Bila peureulée PNS-PNS nyang na di Birem nyoe, Birem Puntong. Ureuëng-ureuëng kaya nyang na di Birem Puntong nyang na-na. Bila peureulée tapeugét mingguan. Mingguan, ka hana tieb uroe, mingguan. Beuna ureuëng jak kuteb péng tajak jok bak rumoh aneuëk yatim nyan. Nyan barô. Bék sampai tanyoe tamong dalam ayat, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau, kata Allah, pendusta agama. Pendusta agama, wahai Tuhan, nyan ban geucab geutanyoe lé Allah. Ureuëng sulet ngon agama. Siapa mereka? Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Ureuëng nyang sulet nyoe, nyang sulet lam agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang menghardik anak yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, dan mereka tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin. Jadi nyang ka tapeubuet lé geutanyoe nyoe kon salah, Pak. Tabi bu aneuëk yatim, tabi bu fakir miskin, mulod sigoe. Seolah-olah na anggapan bak geutanyoe aneuëk yatim ngon fakir miskin nyan meunoe takheun nyoe pajoh ju beutroe kali nyoe, nyoe meunyoe na umu panyang thon ukeue kubi lom. Hanjeuet meunan. Uroe nyoe aneuëk geutanyoe i rumoh puta ipajoh, Pak. Lheueh tabloe nyoe tabloe jih, teuh tajak lé peusan lom sabe-sabe peusanan macam. Aneuëk yatim juga menginginkan demikian. Uroe nyoe aneuëk-aneuëk geutanyoe manyak bak lahé ka bebe na nyang teungoh em-em balon nyan, teuh malam teungeut aneuëk nyan ngon HP, peureulée HP. Aneuëk-aneuëk yatim juga menginginkan demikian. Maka mudah-mudahan deungon tapeugét dakwah malam nyoe nyan keuh beuna. Bila peureulée rata rumoh tapeugét celeng rata-rata rumoh, celeng anak yatim. Beuna soe jak kuteb teuh. Paleng kureueng 10 ribée, 5 ribée, taleubeh péng tatiek lam celeng nyan teuk beuna ureuëng peusapat tabantu anak-anak yatim. Nyoe sangkira meunan tapeugét di Aceh nyoe lôn tuan rasa hana lé fakir miskin, hana lé aneuëk yatim lagée-lagée. Ya. Jadi itu yang pertama. Jadi tapeugét khanduri maulid, maulid yang kita adakan bukan hanya sekedar mengharapkan syafaat Nabi. Tapi lebih daripada itu, maulud yang tapeugét nyoe adalah untuk tabuktikan cinta geutanyoe kepada Nabi. Cinta kepada Nabi. Allah Ta'ala melihat manusia pada tiga macam. Allah geukalon tanyoe bak lhée macam. Rukon seumayang 13 peukara, teuk meunyoe kon talôn peugah na gurée-gurée tanyoe pat. Masôk na Abi Muzakir. Lôn tuan jameun watée lôn dakwah ulama teuk meurumpok beliau. Ituri di lam ateueh beliau sampai ureuëng-ureuëng awak-awak dayah lam ateueh ipeugah nyan Teungku Peureulak. Teungku Peureulak. Rupanya watée ka meurumpok keunoe lôn tanyong langsong bak gobnyan, lôn jak bak dayah gobnyan uroe nyan ka Sungai Raya rupanya. Jadi teuh lôn tanyong-tanyong di lam ateueh, "Deh, Teungku Peureulak nan turi, mandum ituri Teungku Peureulak." Meunyoe tatanyong Teungku Sungai Raya nan ituri. Malam barosa jih lôn tuan meurumpok ngon aneuëk Abu Lamateuk di Lamno. Ya, lôn jak dakwah di Lamno na dua boh dayah. Teumasok di dayah Lamno malam barosa, lheueh nyan di Lhong ban dua boh dayah cabeueng dayah Lamateuk. Lôn tanyong bak gurée-gurée nyan, na neuturi Abi Muzakir, gurée kamoe, pulan, oh, kiban taturi kamoe saboh leting teungku awai. Na nyang geupeugah awai lôn BO, na gurée-gurée rayeuk mandum turi beliau, beliau na di teungoh-teungoh geutanyoe. Hadirin yang berbahagia, jadi tapeugét khanduri maulud nyoe kan untuk tabuktikan cinta geutanyoe kepada Nabi, nyoe lôn ulang lom ata that, karena Allah melihat kita pada tiga macam. Allah geukalon tanyoe bak lhée macam. Rukon seumayang 13 peukara taklok keupada lhée peukara. Bahasa ureuëng beuet taklok, nyoe bahasa geutanyoe terbagi kepada tiga macam. Ata 13 nyan teubagi keupada lhée. Yang pertama qalbi, yang kedua qauli, yang keulhée fi'li. Di sinilah penilaian Allah pada kita. Yang pertama qalbi. Rukon qalbi saboh. Rukon kalbi saboh, niet. Nyoe nyang iduek lam até, niet. Niet lam até nyan saboh. Sidroe ureuëng geuseumayang, niet tuwoe geukheun han jeuet pakék seumayang nyan. Niet. Maka inilah penilaian Allah pada hati. Meunyoe reuloh niet, reuloh seumayang mandum. Saboh reuloh niet ban 13 jih han jeuet pakék. Maka niet, Allah melihat manusia pertama pada hati. Até beugét. Nyoe lôn tuan rasa kon hanya manusia, kon hanya Allah Taala, manusia juga melihat manusia pada hati. Keunyoe mi kan? Sidroe ureuëng inong lheueh geumeukawen dudoe aneuëk miet ka limong boh, keucewa lakoe brok akai. Sehingga curhat di Facebook, curhat di TikTok dengan laki-laki lain. Ban na teungku sidroe geucurhat bak teungku, "Teungku, pakri lôn teungku? Pakon lakoe lôn kok brok akai teungku? Oh, brok akai teungku." Aci neukirém gamba lakoe neuh. Plak geukirém, "Ganteng gak?" "Ganteng teungku, tapi nyang mangat ku gantueng." Kok brok até geuh teungku lagée jén gobnyan tiep malam geupoh lôn. Lôn meunyeusal teungku. Meunyeusal lôn teungku. Tadong aneuk miet padum boh? Limong. Alah, teulat that kau meunyeusal. Pertama, manusia itu juga melihat pada tabeudôh tajak bak jalan itam. Ternyata ada galian. Tajak bak jalan na tutu reuloh. Di titi itu ada pamflet. Ituléh bak pamflet nyan, "Hati-hati." Bak pamflet itu, ituléh hati. Nanti tel bupah ju ilée, bék neugok-gok lé nyan. Satu, alamat kupakat tuka. Kuyue ék keu nyan keunoe, kutreun lôn keunan. Ilôn jeuet ku teuh, sebab kan lahé ulang taloe ming puan jeuet teuh. Ka. Ci neukalon bak tulisan bak jalan, bak titi jeumbatan rusak ada tulisan hati-hati. Padahai tanyoe jak ngon Honda, tanyoe jak ngon moto, nyang mé moto, nyang mé Honda, ureuëng teubleuet keu ureuëng buta mé. Kenapa tidak tulisannya karena kita melihat dengan mata, atau ada meudeh tulisan mata-mata, titi rusak? Bék neupet mata nyoe, rhot lam titi reuloh. Teudong moto, teudong Honda ngon rem. Kenapa tidak ditulis rem, rem, jembatan rusak? Tapi tulisannya hati-hati. Kenapa? Meunyoe até brok dak beugét that imat rem, teutap rhot lam lhok. Idong polisi, sitôp lé polisi, "Ho, ho, ho, Pak." Nyoe geukheun lé ureuëng mak nyang ba moto nyan karena brok até, "Peue ho, ma keuh ho?" Buam geupupok polisi, gayat-gayat meusiga ngon polisi mati. Kenapa bisa celaka? Até brok. Maka penilaian Allah pertama pada manusia adalah pada hati. Na titi, titi siratal mustaqim. Bak titi siratal mustaqim juga ada sebuah tulisan, hampir sama dengan titi yang ada di dunia tulisan. Tapi tulisannya, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Hari ini, kata Allah, "Yauma la yanfa'u malun," uroe nyoe hana manfaat harta ngon aneuk, "illa man atallah," kecuali yang datang berjumpa dengan Allah. "Man atallahu biqalbin salim," ureuëng nyang gét até. Meunyoe gét até, titi di dunia selamat, ternyata titi di akhirat juga selamat. Meunyoe selamat bak titi siratal mustaqim, di penghujung titi tersebut adalah syurga tempatnya. Meunyoe meunan penilaian Allah pertama pada manusia, hati. Saboh. Nyang keujeuet ureuëng beugét até. Yang kedua, rukun qalbi, rukun 13 bunoe taklok kepada rukun qauli. Qauli perkataan, bacaan, babah geutanyoe. Jadi, meunyoe beutôi niet, hana beutôi baca, han geutueng lé Allah engkau seumayang geutanyoe. Han geutueng. Fatihah geutanyoe bak tabaca salah. Le that-that geutanyoe nyang salah dalam bacaan. Meunyoe meunan han geutueng lé Allah. Peue lom nyang jeuet keu rusak makna kadang-kadang. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Sidroe ureuëng geubaca meunoe, Pak, ci neuteuku deungoe nyoe kadang-kadang hana peurhatian nyoe. Meusti sidroe ureuëng meunoe geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nyan meunyoe lagée nyan bacaan geuh nyan lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe baca khutubah, bateue khutubah. Nan teupat bateue, salah bacaan geuh nyan. Pat salah. Qul huwallahu ahad geuh nyan baca, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad." Ahad nyan dua boh tulisan. Meusti tacok pulpen, tacok spidol, tatuléh bak bintéh ahad, alif, ha, tatarek beupanyang bak ujong dai maté, ahad. Tatuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong jih ta dua titik maté, ahad. Pat nyang membedakan dai dengan ta? Ternyata kembali kepada tajwid jameun. Tajwid ureuëng jameun geupeurunoe meunoe, maté ba tinggai beuk. Maté ba tinggai beuk. Maté dai tinggai. Ha, meunyoe deuk ramé ureuëng tinggai. Cit geutanyoe ulée teukeumpeuen saja. Meunyoe maté ba tinggai beuk, ulul albab, ba maté ujong, maka tinggai beuk, saban lagée ibeuk that nyoe neukalon. Ulul albab. Beuk ujong. Meunyoe maté dai beutinggai deuk, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad." Nyan barô dai maté. Tapi meunyoe hana meusu deuk, ahad, puntông, nyan ta maté. Nah, pakon soe peugah Teungku? Nyan surah Abu Paloh Gadeng lôn peugah bak droeneuh jameun. Watée lôn ikot-ikoti Abu Paloh Gadeng nyang geupeugah lé Abu Paloh Gadeng. Meunyoe khutubah Jumat meunan, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad," bateue khutubah. Tapi nyan bék salah peubuet. Geutanyoe biasa meunan, bak gurée tadeungoe meunoe, tapeubuet laén. Saban lagée ureuëng takbiratul ihram. Watée geuyue takbiratul ihram nyang beutôi kiban. Cara takbiratul ihram geutanyoe nyang peurtama kon beurdiri beutôi, beubeutôi tadong lé beutimang, barô tateukeubi. Teutabeuet jaroe, nyoe jaroe geutanyoe nyoe paleng kureueng nyoe, binéh ôn punyueng teuh atau seuteuntang bahu. Allah. Pat tapeuduek jaroe nyan? Di miyueb dada, di ateueh pusat. Payah tapraktek jih, Pak. Allahu Akbar. Nyoe dada. Pusat hinoe, peuduek jaroe hinoe. Meunan cara. Tapi ternyata di lapangan ureuëng nyang peubuet nyan le that nyang aneh-aneh. Na ureuëng teugeuteukeubie deungku sab aki wie lé ukeue, aki uneuen likot. Geudang beungeundireng bacut. Allah, teugeubeuet meunoe lagée keuneuk top daboh nyan. Allahu Akbar sampéng beudôk. Na ureuëng geuteukeubie geutulak ukeue ilée barô geutarek u likot. Allahu Akbar geutarek u likot. Na ureuëng nyang takeubi, nyang abéh gura lom geuhayôn jaroe lé phon. Usalli. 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 Usalli fardal maghribi. Salasa. Allahu Akbar. Gurée teusaboh watée peubuet ka laén-laén. Na nyang gawat lom. Allahu Akbar, jaroe bak dada geupeuduek. Nyang meunoe geupeuduek jaroe lagée ureuëng sujud. Nyoe na tanyoe pernah keujadian di Aceh Pidie jameun. Rata-rata ka meunoe dum. Aléh peue aliran, wallahu a'lam. Na nyang gawat lom takbir, geu-eu u langét ilée phon. Geubeuet jaroe kok manyang. Allah, meugeuputran bacut-bacut. Allah. Entai geupeuduek akbar, miyup that keudeh. Jaroe keudeh jaroe, bak Sony Ericsson jaroe. Meunyoe ka tapeubuet, tapeubuet beupah, hana tapeubuet ka keutan ni keudeh. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Nyoe bék salah peubuet nyang lôn keumeung peugah. Bék teuh lôn peugah, "Qul huwallahu ahad," beuna deuk. Bri meusu deuk ahad. Salah bak peubuet. Ibu dang aneuk muda idong di imum. Teungoh idong imum, tinggai amanah Teungku Wahid, asai maté dai tinggai deuk. Nyang keu tinggai deuk nyan, nyan tinggai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Nyan meunyoe nyan lagée nyan cara, ka jeuet woe jak pajoh bu lé gisa keulayi teuh. Nyan reuloh. Tabaca qul huwallah, qul di tenggorokan, qul. Qul huwallahu ahad, katakan Tuhan itu satu. Tapi tanyoe tabaca bak ujong lidah, qul. Qul huwallahu ahad, nyan bék ôk saho nyan, nyoe hana tatu'oh nilai. Qul huwallahu ahad, adapun kul, akala ya'kulu kul, cit nyang bak Qur'an. Makna kul makan. Maka orang Arab, entah yue bak tanyoe, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan, hai saudaraku, makan. Meunyoe roh lam seumayang nyan tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah." Ujong lidah, "Qul huwallahu ahad." Tetapi makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Malaikat geubli watèe ma keu bu ka lheueh Tuhan geuyue pajoh. Maramah. Ilan mie teuh neusujud bak tika peue ta neukheun. Teuh sujud bak tika lam seumayang peue ta neukheun. Ha? Jatuh bangun? Lam seumayang. Subhana rabbiyal. Aci teungku deungoe lôn baca. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nyan ka jameun salah. Soe peugah salah teungku? Nyang keunong peugah salah. Pat salah jih? Ya, meunan cara tanyong. Salah jih meunoe. Iji kalimat a'la itu ada dua. Yang pertama, a'la bermakna tinggi, a'la alif phon, alif a. A, meunyoe alif a takheun. Meunyoe alif ipoh in, ain, la reukueng teuh. Ain, ain. Meusi alif ipoh in teubareh peue? A. Meunyoe in ipoh in peue ta takheun, teubareh peue? Nyang kheun ok na. Alif ipoh in teubareh a, in ipoh in pih teubareh a. Meunyoe meunan pat beda. Nah. Meunyoe meunan meunoe cara baca jih, ci deungoe beugét. Meunyoe kon tatanyong bak gurée keulai, nyoe hana susah tadakwah malam nyoe, pak gurée-gurée dari lam ateuek nyoe ho geujak, ilong na cit lam keuleumbu bak kuteubiet. Subhana rabbiyal a. A beuteuhah babah. A. Alnyan ain beumuôt lam rukung. Subhana rabbiyal a. Ya, bui tambong ain. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sebab alif ipoh ain. Ya cit teh masing-masing gerak. Na nyang teugeuteh sayang, oh, subhanallah, oh, na tanyong jih buhai deungon buhai. Payah lagak seumayang nyang geutueng lé Allah, payah. Keucuali seumayang lagée heuet geutanyoe. Uroe nyoe seumayang ka lagée heuet geutanyoe, ka lagée heuet Allah tu. Seumayang lagée heuet geutanyoe, maka na ureuëng tajam that-that seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah, hom ya Allah, nyoe tung, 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 jok gob deh. Nyan kon lagée heuet Allah. Satu contoh nyang paleng tolom. Di antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyan meunyoe lagée nyan tabaca, meunyoe rôh teuh tabaca, teuh taboh makna lagak. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, basa Aceh. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah, warhamni. Wajburni, tutup kesalahanku ya Allah, wajburni. Nyang meunyoe taboh makna mandum geuh ju, warfa'ni, neuangkat derajat lôn, warzuqni, neubri rezeki keu lôn, wahdini, neupeutunyok lôn, wa'afini kan, wa'fu anni dan sebagainya. Geuh ju. Tapi karena tanyoe salah bak tabaca, pulom tajam-tajam bacut, tamuphom makna pih han, ban taduek lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni waduburni," teuh. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci tanyong bak aneuk miet nyoe payang na beuet, ci lop kamus, ci eu peue makna dubur lam kitab. Maka na kubul dan dubur. Kubul dari depan, dubur dari belakang. Makna dubur, basa Aceh ju, nyoe basa Aceh malam nyoe. Ya kan? Ngak muwoe seumangat Aceh lom. Makna dubur bahasa Aceh, leubo. Nyang tapéh-péh likot nyoe bak tapeuduek dompet, nyoe boh punggong geuboh nan basa Aceh. Leubo, nyang keu atai dalam bak tuek. Meunyoe meunan teuh lam seumayang waduburni takheun, nyang keu nyan makna. Teuh taboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Cong hana geutanyong lé Allah, leubo awai hanjeuet pakai lé ya. Reuloh. Nyang keujeuet na peue tapreman droe teuh, bék neupike ka hebat that, hana meurunoe-meurunoe droe nyoe. Ya, gurée dum sagoe. Ibi Puntông that jai ka dayah. Hana neujak u dayah meuramah. Nyang pat dayah Abi Salahuddin sagoe nyan. Abi Muzakir ho ka lheueh, ya Abi Muzakir bak hana ureuëng geupeugah dayah. Artinya hantu-hantu jak beuet keunan. Ya, nyang lagée nyan keuneuk mubuet lagée di Arab. Di Arab na meuseujid, meuseujid jin. Nyan keuneuk peugah dayah, dayah jin. Nyang ubé na jin-jin ka jak-jak keunan. Kakée maah gurée lôn. Gurée lôn ya. Ka mantong nyoe dub jén mantong na meuseujid di Arab, meuseujid jén. Di Samalanga na meuseujid jén, gudub jén mantong ijak meuseujid. Maka tanyoe sampoe meuseujid, hana tajak u meuseujid, leubeh bahaya geutanyoe ngon jén nyan. Ka, meunyoe meunan kita kembali kepada penilaian Allah. Pertama, Allah menilai manusia hati. Yang kedua, perkataan. Ya, qauli. Nyang keujeuet teugat até beugét babah aneuk dua. Babah beugét, até beugét. Maka ada sering orang mengatakan, "Teungku, nyan ungkuk babah lagée nyan, Teungku, nyoe babah jeuet tadeungoe." Tapi até nyan, Teungku, hana gét ureuëng nyan. Nak meudeh meugeutong teugat niet hana gét Fatihah dia. Meunyoe ka gét até beugét babah, meunyoe gét babah beugét até, meunyoe babah insya Allah, insya Allah ke depan até meuhantu lé. Ilôn hana peugah soe. Tapi ini penilaian Allah. Dua. Yang ketiga, ada rukun fi'li. Buet bahasa Aceh. Rukuk, iktidal, sujud. Bak sujud nyan na lom anggota sujud. Dikala anggota, salah satu daripada anggota sujud hana keunong bak teumpat sujud, han geutueng sujud nyoe, han geutueng sujud, han geutueng seumayang. Watée tasujud, nyang pertama nyang harus mendekap ke tikar, dhoe, dahi, nyan dhoe beukeunong bak tikar. Nyang keudua, dua jaroe beukeunong bak tikar. Ka lhée. Nyang keulhée, dua teuôt beukeunong bak tikar. Lhée, dua teuôt, dua jaroe, tambah dhoe, limong. Alheuh nyan beuna lom gaki, ujong gaki beukeunong bak tikar. Sidroe ureuëng geusujud paih dhoe ka keunong bak tikar, jaroe bak tikar, teuôt bak tikar, gaki geujungkat u langét. Sah sujud? Gaki ka beutôi bak tikar, teuôt geubeuôt bandua lagée ureuëng push up, geutueng lé Tuhan? Teuôt keunong, gaki keunong, jaroe tapeuduek siblah, siblah tabeuet peumanyang sira taseumayang, geutueng lé Tuhan? Jaroe keunong, teuôt keunong, gaki keunong, dhoe tacunggok lagée baneng meunan, geutueng? Meunyoe hana beutôi anggota tujoh bak taseumayang, silakan anda ditunggu oleh tujuh tempat, yaitu nuraka, nuraka tujoh. Maka bak tujoh-tujoh bahaya that, Pak. Ayat-ayat tujoh, Fatihah tujoh boh ayat. Uroe geupeugah lé Allah dalam satu minggu 7 hari, tujoh. Aulia-aulia tujoh. Jenderal jeuet nyan jak sikula, jak dari tentara macam sehingga mendapatkan tujoh neuk bintang, itu pangkat tertinggi. Ubat sakét ulée nyang pernah terkenal bintang tujoh. Guha yang dikenal di Aceh, Guha Tujoh di Laweueng. Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, nomor 7. Tujoh. Lam seumayang anggota tujoh beugét tajaga, karena ditunggu oleh neraka tujoh. Pancuri yang terkenal di Aceh, pancuri tujoh. Maka hana payah lé tamah lapan, hai tem maju droeneuh karena tujoh ka itôb lé awaknyan. Burông nyang ithée di Aceh, burông tujoh. Hana mupat rahasia nyang tujoh-tujoh. Meunyoe meunan perbuatan geutanyoe geunilai lé Allah. Kalau salah perbuatanmu, rugi hatimu. Salah perbuatanmu, rugi perkataanmu. Meunyoe meunan tiga macam penilaian Allah, barulah Allah cinta kepada kita. Até beugét, babah beugét, buet beugét. Nyoe bak lhée macam nyoe tapeusapat payah. Na ureuëng até gét, babah gét, buet meu-Yahudi lheueh. Maka tiga macam. Ha, aneuk gadih kah? Tuléh tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu, kedua, ucapanmu, ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Di miyueb teks Teungku Abdul Wahid. Tuléh bak status. Bak status pungo sabe bak api nyang em tangli. Ka? Kalau begitu cinta kita kepada Nabi juga dari tiga macam. Pertama, hati. Até beucinta keu Nabi, beusayang keu Nabi ngon até. Hatimu harus cinta kepada Rasul. Yang kedua, ucapanmu, selawat perbanyakkan. Seulaweuet. Na ureuëng uroe nyoe teugeumeuseulaweuet teungku, reuloh seulaweuet, geumeuseulaweuet keu Nabi, hanjeuet pakai. Nyoe le that-that ka ureuëng seulaweuet. Contoh nyang paleng toe, neueu mak hana iéleumé bunoe. Geubaca seulaweuet bunoe. Sallallahu ala Muhammad. Itu nyoe ikot irama uroe nyoe. Peulai lagak-lagak su bacut. Meulalée tiek tanyoe tadeungoe su jih. Seulaweuet salah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam. Nyan salah nyan. Ci Teungku kalon tulisan jih alaihi. Bék alai wasallam, alaihi. Maka hék geumeuseulaweuet hana hi. Kok le ureueng seulaweuet, awak-awak lawét nyoe bak tiru-tiru that bak HP. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Mubuet. Hana meuho hi nyan, hi zamir lam kitab, ipuwoe u likot. Hana meuho puwoe, maka tabeuet. Nyoe nyang aneh lom na meunoe, baroe ban lôn tanyong, baroe lôn tuan malam baroe, beuklam lôn tuan di Indrapuri di Banda Aceh. Baroe sira lôn tuan jak, na pengajian Abu Manan, Abu Manan Blang Jrun di daerah Matang Geulumpang Dua bak dayah. Lôn piôh, lôn ikuti pengajian Abu Manan, lôn teumanyong lôn lam kawan ramé, lam kawan awak-awak dayah nyan, lôn teumanyong bak Abu Manan. Abu, selawat itu peue makam doa, peue makam syair nyang di luar sembayang? Ulôn peugah teuceurita nyan, sampai geukheun lé Abu nyan lagée nyan seulaweuet hareuem. Hareuem, kon hareuem seulaweuet, hareuem cara baca jih. Ci neudeungoe, nyoe seuréng keujadian nyoe. Meunoe cara baca nyoe jeuet keu hareuem nyoe, dosa ureueng baca. Nyoe surah Abu Manan, meunyoe kon na meurumpok Abu Manan lom teuh. Nyoe meunoe baca lé aneuk miet tanyoe lawét nyoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, nyoe salah. Pakon Muhammad puntông jih nyan. Meunyoe ta-eu bak tajwid, cit nyang bak ureueng nyang beuet. Bak Muham jeuet treb. Sabab pakon gunnah idgham. Sallallahu ala Muhammad. Ya, mat dua puntông, bék Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan lam panyang, lam toh nyang panyang. Lam lagang di Banda Aceh. Lam pu'uh nyang di Banda Aceh, lam-lam mandum panyang. Ya, meunan. Meunyoe meunan beugét-gét bak cara baca pih ka salah gara-gara hana beuet nyan. Maka cinta kepada Nabi pertama dengan hati, yang kedua dengan ucap, beu le meuseulaweuet keu Nabi. Ka, yang ketiga, itanyoe uroe nyoe ngon até peugah cinta keu Nabi. Ngon babah tem meuseulaweuet. Nyang aneh bak buet hana tem. Tiga, ada pekerjaan. Peue bak buet, maka bak buet nyoe le buet. Lagée lam seumayang ci neukalon niet sagai saboh lam até, tapi bak fi'li le jih. Na rukuk, na i'tidal, na sujud le. Meunyoe meunan bak fi'li buet le. Meunyoe meunan cinta kepada Nabi dengan hati, beusayang keu Nabi dengan mulut, baca selawat, tapi dengan pekerjaan banyak le nyang go. Di antaranya peugét khanduri mulod. Tapeugét khanduri mulod. Ya. Tapi yang lebih penting cinta kita kepada Nabi, tabeudôh tajak bak Nabi. Nyoe nyang jadi ureueng tem peubuet. Beudôh jak bak Nabi. Pat Nabi? Nabi berada di Madiun droeneuh. Madinah. Ma Nabi neukheun, sebelum wafat Nabi, yoh gohlom wafeuet Nabi, Nabi ka geukheun, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong man zarani, dia menziarahiku, mengunjungiku, ba'da mauti, yoh gohlom wafeuet Nabi ka geukheun ata nyan. Ba'da mauti, setelah wafatku, óh lheueh wafeuet lôn, jak saweue lôn, faka'annama zarani fi hayati, maka seolah-olah dia telah mengunjungiku semasa hidupku. Saban lagée tajak yoh udeb Nabi. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Siapa saja yang mengunjungiku setelah wafatku, maka wajéb ateueh lôn, geupeuwajéb droe bak Nabi. Faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajib bagiku syafaat, pertolongan kepadanya di hari meunyoe ka tajak bak Nabi, beutatem jak. Nyan barô cinta. Ka jak u Tanoh Suci. Droeneuh nyang inong-inong. Meunyoe na niet neugeujak u Tanoh Suci, peugöt celengan di rumah. Ibu-ibu, bikin celengan di rumah. Peugöt celeng peuduek bak binéh depu, tuléh Yuprin Beuraya, celengan umrah, tipék bak celeng, peuduek bak sagoe depu supaya watèe neumagun neukalon sabe, ngat tingat. Tapi bèk celeng manok neupeugöt. Keunan nyang celeng manok ateueh mi ayam bèk, lôn kalon pasoe jih rot ateueh. Dak takot droeneuh pasoe rot ateueh lakoe neucok rot punggong. Kiamat donya udép manok-manok han peunoh péng. Mita celeng nyang kong bacut, nyang susah bak tabuka. Bèk nyang plastik, tabung gas LPG jeuet. Mita tabung gas saboh, neuba bak tukang las neuyue peuruhueng. Bèk na gas dalam, meusigoe beurangkat ngon gobnyan. Neuyue peuruhueng saboh nyan, peuduek ju binéh depu na. Nyan, meunyoe na niet. Nyan, hari ini, tanyoe nyoe, nyoe ureueng Bireuen Puntong nyoe, nyoe ureueng Bireuen Puntong lé khusus. Awak nyan peugah dakwah, keu awak nyan lé kupeugah. Itu awak nyan umat keu kamoe neupeugah keu peue undang kèe. Tu kepala aku. Ya kan? Sebenarnya hari ini, ini untuk kita semua. Hari ini kita pelit. Kriet, tengok. Kriet. Ureueng Bireuen Puntong nyoe kriet. Itu belum titik, masih koma. Ci deungoe bak abéh. Bèk enteuk kapreh kèe bak jalan. Ureueng Bireuen Puntong ngon manusia meubé, oh, tan kriet. Meunyoe ngon manusia na kriet, ureueng Bireuen Puntong. Sosial luar biasa ureueng Bireuen Puntong. Tapi nyang maksud lôn kriet nyoe kriet ngon Allah. Itu hampir umumnya geutanyoe lagèe nyan. Ngon Allah kriet. Hana patéh, lôn buktikan. Neueu ngon Allah kriet. Tabeudôh tajak bak saboh rumoh. Hari ini, bèk tapeugah rumoh. Ci neukalon aneuk-aneuk muda nyang dang-dang. Nyoe HP bak jaroe duek. Imat HP bak jaroe. Nyan HP nyan, na pernah lôn tanyong bak ngon. Sabab ilôn le that ngon. Ngon lôn bak saboh Aceh nunggu. Ilôn trok bak mulai ulama ngon, hai keu ngon, ngon ulama-ulama meuturi, insya Allah. Teungku-teungku dayah ramé lôn turi. Alheuh nyan trok bak preman lôn ngon. Ilôn bak kepolisian pih na ngon ku. Malah na syedara-syedara lôn dari kepolisian. Nyoe kon kupuyo-puyo droeneuh. Mai kheun-kheun keu lôn, kuim lôn, kapreh ujong ka eu meuramah. Oke, alah dikeu ya sok-sok, hana sok-sok yo. Ci deungoe lôn peugah. Watèe na ngon imat HP sampéng lôn. Ilôn hana gèt HP lôn. Maka lôn jareueng that lôn sut HP lam kawan. Plak isut HP jih. Bayu eu lôn eu HP lagak that, uma gleh that HP geuh. Lôn balek rot likot, lôn kalon gamba boh apel nyan lah. Putai kheun Apple, iPhone. iPhone. Ya. Lôn tanyong padum yum. Padum yum HP nyoe. Ipeugah, nyoe murah teungku, nyoe Pro Max lé ipeugah. Ha, kan? Nyoe hareuga 15 juta lôn bloe teungku. 15 juta jih ibloe HP. Ilôn i gampông lôn 15 juta seuranté tanoh blah. Nyoe hana mayang ku. Ci neujak gampông lôn 14 juta, yum tanoh blang seuranté leubeh péng 1 juta lom. Nyang ka sép keu surat 15 juta. Jih 15 juta lam gantong ipasoe. Ilôn ilikot moh kupeuduek. Hai tabloe tanoh keu ilikot moh tapeuduek, ilikot moh tabloe. Ya, ijih 15 juta. Nyan nyang merek nyang na boh apel. Nyang murah rupanya nyang gamba boh tutui. Coba anda bayangkan HP 15 juta nyan ata jih. Ata peurumoh 7 juta. Ata peurumoh aneuk 2 juta sapoe bloe HP nyan, meunyoe tapeusapat ngon HP nyan, ka lewat ureueng jak umrah dua droe. HP ék ibloe, umrah ha ék. Ngon soe kriet? Ngon Allah nyoe kan? Quran 100 ribèe saboh, hana trok 100 ribèe Quran. HP nyang ipeureuloh jih ngon peurumoh, anco peurumoh uroe nyoe, ureueng inong imeulhon bak TikTok. Isuet BH bak TikTok, pakri neuteupeue teungku, ikirém lé gob bak lôn. Ilôn hana tanyong. Nyoe hana mayang keu ukeue ho meulée. Tapi hana kupeugah TikTok ilôn. Hana, nyan YouTube, ci neubuka bak YouTube, dum lôn lam YouTube nyan. Nyan ipasoe lôn lam YouTube, meusaboh hana lakée idin bak lôn. Awaknyan mita péng ngon dakwah lôn. Nyan lôn peugah bak droeneuh. Maka lôn kalon, masya Allah, nyan teungku buet inong Aceh uroe nyoe. Dum nan beuhe ka inong Aceh. Masya Allah, jimeulhon bak TikTok. Anco tanyoe, anco segala-galanya, anco agama, jeuet neukalon, nyan meujuta ibloe HP. HP 10 juta, 15 juta ék tabloe, tapi nyang han ék tabloe Quran. Dak meudeh 100 ribèe, meunyoe yum 100 ribèe Quran, tacok péng 1 juta, 10 boh, 10 boh tabloe Quran. Tapuwoe ju rumoh 10 boh. Tacok Quran tapeuduek ju kama kheue dua boh, kama teungoh dua boh, kama likot dua boh, lhèe boh kama, ka nam boh, tapeuduek bak depu dua boh. Tapeuduek ju rata Quran, keupeue Teungku? Ho, nyang tajak teudaeu Quran. Nyan meunan, singoh geutanyong bak mata geutanyoe lé Allah, "Mata, kuboh kah bak si pulan lam donya, peue ta ka kalon?" Ijaweueb mata, "Kukalon Quran ya Allah." Man na ka beuet, pane geutanyong beuet bak mata, sabab kon jih urusan beuet, nyang beuet babah. Kan tiep uroe tabaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Akan datang suatu masa dikunci mulut-mulut mereka itu, "Wa tukallimuna aidihim," berbicara tangan, "wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," kaki naik saksi. Jadi lam tuboh tanyoe di akhirat, peuneuk-neuk nyoe meunyoe pasal tanyoe geutanyong itu. Geutanyong bak mata ho ka pakai, tanyong bak punyueng peue ta ka deungoe, tanyong bak jaroe. Meunyoe le Quran lam rumoh geutanyoe, di abah nyan tacok lé Quran dikeue, taba lé likot, dari likot tapinah lé keudeh tuka-tuka. Geutanyong bak jaroe, peue buet kah jaroe lam donya? Ijaweueb jaroe, mat-mat Quran. Ka glah jaroe. Tanyong bak mata, peue buet? Kukalon-kalon Quran, ho nyang kujak Quran lam rumoh. Habéh. Man geutanyong na jeuet keuh? Nyang keu nyan nyang hana. Laén urusan. Teuh geutanyong harta ho ka ba, harta tabloe Quran, ka jeulaih nyoe. Maka coba lihat, banyak cerita aneh. Na rumoh tutong, tapi ada rumah yang tidak terbakar di tengah-tengahnya. Ternyata rumahnya ada Al-Quran. Rumah-rumah yang tukang seumeubeuet Quran, selamat. Mudah-mudahan kita punya Quran di rumah banyak, han selamat i donya, selamat akhir. Nyan, pakon han tabloe nyan, tapi HP kenapa trok 15 juta, 20 tabloe? Na pernah anggota dewan geuduek sampéng lôn geubuka HP model lipat nyang keunan. Blah buka peue Samsung lé. Hana teupeue nan, suak geupeuleumah lôn kalon lagak that. Dudoe na ureueng kaya di Pidie Teungku. Meunyoe neujak u Tiro na ureueng kaya Cut Ali, gobnyan moto Hummer geupaké awai. Pernah geupeuék lôn lam Hummer gobnyan. Ya, lôn kalon HP gobnyan model nyan. Rupanya dudoe meurumpok lom, lôn tanyong hana neupaké lé geuh HP nyan. Ho ka HP uroe nyan? Ka reuloh Teungku, geusue teuk. Ya, ka reuloh. Keunong layar Teungku, ipéh lé aneuk miet. Man peujeuet hana neugantoe, gantoe layeue mantong 13 juta Teungku. 13 juta gantoe layeue. Itanyoe 13 juta ganti istri. Ka tameukawen laén 13 juta bang, eh? Ha, neu teuh. Pakon han tabloe nyan Quran bunoe, tabloe kitab-kitab, bloe ju. Ho aneuk muda teuh na péng bloe kitab, peuduek lam rumoh, beupeunoh kitab. Tupi-tupi bloe gantung, boh musabah bloe gantung. Hai Teungku lôn han jeuet kitab, hana musti beujeuet, nyang ka na kitab ka lôn teuntèe jeuet. Supaya seulamat harta geutanyoe di akhirat singoh. Ho ka bloe-bloe kitab. Han jeuet bai, pluek maté tanyoe tinggai aneuk, ibeuet lé aneuk, malém aneuk. Hana malém aneuk, malém cucoe singoh geupeugah Tuhan, cites nyoe dalam peugah. Itanyoe ka lam rumoh tanyoe TV ubé-bé raya, keramik nyang tuléh nyan lé pupu nyan tabloe jutaan. Keupeue? Hai kon keupeue, keuhiasan jeuet, tapi tidak ada manfaat. Ci bloe kitab. Na ureueng-ureueng kadang ineuk ék kitab bak geuneuk bloe, nyoe lôn payah kubloe Tuhfah, hana péng ni tu, oh, bak lôn neujak ci neukalon lam lemari nyan puta na inan. Neucok aju Teungku meusaboh set. Nyan, na. Ita nyang teuh Tuhfah na. Ilôn bèk kadang pakai ke meusaboh kitab, mu masa ilai hana kuturi. Ka eu ju keudroe keunan kacok ju, seudeukah. Malém cucoe teuh. Nyan rumoh-rumoh gob-gob laén teujak rumoh tanyoe meuri seugan ni. Bai duek lam rumoh tanyoe sa matai keuréng lam lemari kitab mandum-mandum. Tinggai taeu gobnyan awak tarek becak, rupanya lam ateueh tinggai beurakot. Tajai kitab. Bai peuriksa pat na tinggai lam ateueh. Ana ilôn cit lam blang sabe-sabe ya. Membuat segan orang lain. Ka beureh, ya. Penting jih tangan segan. Nyang malam malaikat teugeuneuet tamong rumoh tanyoe meukalon kitab mandum nyoe ulama cit nyoe. Meungeri hai. Ah. Na teuingat neuh darurat militer awai? Ya kan? Darurat militer, watèe darurat militer ka itamong-tamong Brimob dua rumoh tanyoe kan? Itamong. Ah, nyan meuteuga-teuga lat gamba teuntra, ya kan? Ya kan? Adam hana cit hana nyang saudara ngon foto ju raya that beuraya peuduek bak kama keu ikeue lam bak ruang tamu. Baik tamong teuntara laén sab itamong baik. Oh, ayo ada anggota ini. Padahai pane ka gamba gob tapeuduek. Nyan mantong ada manfaatnya. Apalagi yang menyangkut dengan itanyoe ya na. Teuntang na peutamat Quran, miet meutalakée na Quran, jak sitoe Quran, bam teumeung Quran, ka hana surah Al-Baqarah. Teududoe meureumpok lom Quran saboh teuk hana Wadduha. Na Quran saboh teuk hana até. Pakon hana até, rupanya nyang po Quran brat lom hana até. Ambal, yo, ambal lagée nyoe, tabloe ambal 2 juta 700, 3 juta seungoh ambal, peuduek leueng ambal bak ruang tamu. Tamong jamé ibloh ta ambal nyan, 3 juta teungoh tabloe, ibloh lé gob. Aki jamé kalon teuntée paih mandum kadang lé laék leumo teuh geubloh. Tapi kita rela 3 juta setengah diinjak ambal kita. Ya, ambal. Tapi tika seumayang cit peuriksa rata rumoh. Na nyang tika seumayang ata lam peunuwoe jameun. Aneuk miet ka lapan boh ka ngon tika seumayang nyan. Hana tuka-tuka. Geupakée pitan ka itam meunan keudroe. Cit geupeudong teuh taleueng meunan, teuh taeu gamba meuseujid pucak ka singét na. Ingat teupeue ata tsunami uroe nyan iputoh. Teuh tasujud, Allahu Akbar. Nyang gura ka geutan, bunoe ka geutan nyang model meubulée nyan. Siap, teuh tasujud, tanyoe lewat keudeh. Musala bak teungoh bak dada keunoe. Ha, neu tanyoe asai menyangkut dengan Allah. Begitu pula dengan berangkat ke tanah suci. Sikalon na pernah kejadian ureuëng Palembang sang keunan bak TV uroe nyan bah. Nyang geujak ngon Nmax ngon aneuk keunan. Yoh tanoh suci geujak ngon Honda geujak. Ngon Honda. Alèh nyan na lom awak Indonesia nyang ijak ngon itangen saboh keunan. Oh, viral cit. Ngon itangen ijak, masya Allah, ya Allah, itangen Honda kok bisa lewat yoh tanoh suci ijak. Tanyoe Pajero Sport ikeue rumoh lewat. Malulah. Guna malée teuh. Maka ci beubeuhe sigoe berkorban kepada Rasulullah tentang itu. Aneuk muda nyang na Honda, peubloe Honda. Cina nekat lagée na beuhe dum nan sigoe. Ya, meunyoe keu cewek tajeuet peubloe hapeue nyang na berkorban, cuba untuk Rasulullah sigoe tes. Nyang malam nyoe Honda nyang ié nyang peue ikheun nyan, nyang Honda raya nyan, keunan nyang model crup ateueh dengki nyan. Pokok jih teuta-ék Honda nyan payah crup ateueh dengki, teureubah ateueh aspal baru crup dua-dua. CBR ah. Honda CBR nyang pakai Nmax nyan. Padum yum Honda nyan? VCX, padum yum uroe nyoe? Kan hampir toe-toe ngon saboh tiket umrah bah kan? Ya kan? Ci tes peubloe sigoe na beuhe. Mulai malam nyoe ci tes lagée lôn peugah sigoe, beuna niet lam até lôn cinta keu Nabi. Singoh beudôh cok Honda rhah beugleh ba bak dealer, ba bak showroom peubloe. Bang neubayeue Honda lôn nyoe pat, beukuteumeung saboh tiket jak umrah. Nyoe Honda-Honda baru sab seukian jeuet, ha, jeuet. Ramah péng, meunyoe kureueng-kureueng bacut, tamah laén, beudôh jak bak tukang travel, bang neuba lôn umrah nyoe pat péng. Ituléh nan droeneuh pulan-pulan tinggai urôh paspor, neudong neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ngon Nmax nyoe kujak u tanoh suci, ya Allah. Nmax ka kupeubloe, ya Allah." Tabeudôh tabeurangkat ju. Watée trok u tanoh suci, hideh teumpat mustajabah doa, tameugantung bak Ka'bah, bak pintoe Ka'bah, nyan pintoe Ka'bah meuh, meuh pintoe Ka'bah. Hinan tameugantung. Tameugantung bak pintoe nyan, tadong bak Hijir Ismail, tadong bak makam Ibrahim, taeu ateueh Ka'bah, taklik beuraya tameupép-pép inan. Malée ku Teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jih basa Aceh. Basa Indonesia jeuet ih. Basa Arab, basa Indonesia, ramé awak-awak Arab nyang ka jeuet basa Indonesia. Teutrok keudeh u Arab, nyan-nyan bayeue Indonesia tu. "Eh, Indonesia, Jokowi, Jokowi." Lawét nyoe ka Anies Baswedan, Anies Baswedan. Ni, i Arab ikheun nyan. Uroe jih watée lôn jak, ureueng inong geujak i likot lôn, mubu that ramé ureueng inong Indonesia. Iteubiet ju lam toko, "Eh, Indonesia, Syahrini, Syahrini, oi." Trok bak Syahrini turi Arab. Nyan na turi nyang keulok. Ikei ka haji Ibrahim Buntong dah. Ka. Tadong ikeue aju tampép-pép. beuraya sampai pép. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn ka trôh keunoe, ya Allah, jiôh kujak i Bireuen Puntông, ya Allah. Sampai kulalui peudawa puntông, puntông meudum-meudum, ya Allah. Tapi bèk neupeupuntông harapan lôn, ya Allah. Lôn ka trôh keunoe, ya Allah, ubena tanoh ka kutinggai mandum, ya Allah. Nyang peurtama kutinggai tanoh anu di, nyang keudua tanoh mirah, nyang keulhèe Jakarta tanoh abang. Padahai tanoh abang lôn, ya. Kujak keunoe, ya Allah, u Tanoh Suci, ya Allah. Nyoe lôn ka trôh, ya Allah. Lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Honda ka kupeubloe." Tameungadu bak Allah. "Honda ka kupeubloe, ya Allah, aku. Neubayeue Honda lôn." Tayue bayeue bak Allah. Allah kaya, Allah kaya kiban bak pemerintah nyan. Nyan na rati janji nyoe pulan, pulan. Nyoe bèk yo neukeue jalan aspal meuh mandum. Rupanya taitoh ujeuen ipeunda kunèng tanoh mirah ipleh. I gampông kèe rab maté kèe-kèe na geuh jalan. Nyoe keuh janji sabe-sabe ya, nyoe cop droe bak kèe ngon leumbeng kutôp. Bukai lé hana reuneueng mayang. Hai jalan hana gèt, nyoe sampai uroe nyoe hana gèt. Ilôn ayo rak blang baya aja, Pak. Tilat lôn jak, ban lôn teubiet, keubeutulan lorong lôn na ureueng meuninggai, ureueng tuha meuninggai. Ka ipeudong honda mandum, ka keupayah koh rak blang lôn. Untông tumbôh keunoe, dak tumbôh blang Padang Maca, tanyoe hana trôh ju keunoe. Ka. Sampai pép, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, honda lôn neubayeue, ya Allah. Bèk neupeumalèe-malèe lôn, ya Allah. Honda lôn neubayeue, tapi lôn han kutueng lé honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Tapeubloe honda dua boh ban, talakèe honda peuet boh ban bak Tuhan. Eh, geubi, geubi. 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 Kiban geubi lé Allah Taala. Allah droe teuh kiban geubi. Beuyakin. Mak ék geubi, hana rab até keuneuk, ilôn geubi ka keuneuk kulakèe. Ilôn kupeugah bak Tuhan, "Ya Allah, lôn gasien, ya Allah. Neubi beukaya, ya Allah. Meunyoe gasien cit ka trép that ka kurasa. Neupeukaya lôn, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah, beukaya." Lôn lhèe macam kulakèe bak Allah. Nyang peurtama, meuseujid beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah. Lôn panitia meuseujid i gampông. I gampông ideh kok payah mita péng i gampông, tapi meuseujid ka 80 persen meuseujid lôn. Ka jeuet seumayang, arak-arak binoe jeuet meuseujid ubé raya cit nyoe bak ureueng nyoe nyang jak keudeh nyoe. Ubé raya meuseujid lam gampông sang, hana mungken bina meuseujid. Lôn panitia, ilôn bangga ku jeuet panitia meuseujid daripada bang jeuet keu panitia main bola geuda geulet ma. Bak maksiet panitia, ku peue tanyoe keunan. Ilôn bangga ku jeuet panitia meuseujid. Kulakèe bak Allah meuseujid beulheueh bak jaroe lôn, ya Allah, karab lheueh. Nyoe maté lôn kadang ka lheueh meuseujid. Nyang peurtama, nyang keudua kulakèe bak Allah, lôn beukaya, ya Allah. Beukaya, geupeukaya lôn, ya Allah. Lôn kaya, keunoe neueu mandum, cit neueu na hi lôn ureueng kaya. Geuteu'oh dari nang hana hi, iban cit hi ureueng kaya, beuna lungkai-lungkai pada ureueng kaya. Hana kumutang lôn bak gob meusiribèe rupiah, maka kaya lôn dup lôn umu lôn hana kumutang péng bak gob meusiribèe. Kuputang gob udah jai na karab maté jih hana bayeue. Maka kaya geupeugah lé Allah, hana tamutang bak gob keu ka kaya lôn kan. Nyoe mata rumoh ubé raya tingkat lhèe boh rumoh, tapike kok kaya, ban tatanyong teuh utang bak bank 2 miliar. Peue kaya nyoe? Udeb teuh malam han teungoh geutingat tung, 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 ulèe 2 M, 2 M, pat kuat seutôt. Dudoe-dudoe keunoe peunyakét M, ganyang-ganyang maté geuh. Ilôn beurangkapat deungoe, ku ateueh tembok deungoe, ku berarti gamplai dah ulèe ku beutôi kan. Bukai lé, ka peubuet keunan. Nyoe na ureueng nyang kheun, "Peugah lé dakwah malam nyoe, nyoe han kon lagèe lôn peugah, ka peugah ika." Ika hana ka tu'oh simak. Ya kan? Teungoh kupeugah ceurita jih, kubloe ju, jak ju. Nyan meunan tajak bak Allah Taala, tapeugah tameungadu bak Allah. Nyan itulah pengorbanan kita kepada Rasulullah. Padum macam meunoe? Lhèe macam. Lidahmu banyak berselawat, hatimu mengingat Nabi, dan hartamu korbankan kepada, nyan, saboh rakaat ban tajak keudeh teungku, saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram. Pahalanya sama seperti 100.000 rakaat taseumayang bak masjid nyang laén. Oh, pane seumayang ban saboh rakaat, keu dua rakaat paleng ubit, maka 200.000. Sigoe seumayang 200.000 rakaat. Meunyoe roh taseumayang meusiploh goe, neukali ju keudroe. Satu rakaat kita sholat di Madinah sama seperti telah sholat di masjid-masjid yang lain 1000 rakaat. Saboh rakaat. Meunyoe dua rakaat taseumayang, tahiyat masjid dua rakaat, sama ka 2000 bak masjid laén. Meunyoe roh taseumayang meusiploh goe di Madinah, di Mekah, aci neukali keudroe siat. Ya, tatawa keunoe gampông santai-santai. Dia lé gob hana seumayang duha goe, ilôn kana ata Arab dum ikah hom keu kamoe buet ju. Itu cara ekspres. Ya, meunan jih cara tamita phui. Ha. Inoe soe keuneuk mubuet seumayang 1000 rakaat, ya. Nyang lhèe rakaat, seumayang tarawih 20 rakaat, nyang meunyan nyang pita lum-lum imum, soe dong imum. Ya kan? Meunyoe imum model tajama, "Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamualaikum." Ya, nyan baru tanyong ureueng, "Ada tingko?" Dari Samalanga. Oh, malèe dari Blang Bladeh lé, Bladeh Blang. Sot nyan mantap, mantap lagèe nyan. Uma lagèe nyan lah imum. Ilôn bak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapeue na ureueng meungkheun. Bak meunyoe imum-imum model-model imum daerah gini, Allah, ya model lagèe abang bunoe lagèe teukebi gayôn jaroe, usalli, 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 usalli sunat tarawih rak'ataini ada imam lillah. Allah. Nah, nyang karap jadi hana jadi. Allah. Nyang bak nyan mangat langit ié tetop. Nah, peue tapreh likot? Meunyoe nyan imum ka, pane kan dua boh rakaat lagèe, ilôn lakèe di, lakèe. Ya kan? Ya, ni. Pajan dan seumayang 1000 rakaat, tapi satu rakaat kita berada di Madinah, sama bandingannya 1000 rakaat di masjid yang la, maka jak, jak. Ya, beuna niet, oh, aduen lôn, abu ureueng syik lôn tuan. Droeneuh nyang ka tuha-tuha. Neupeubloe peue nyang na, umu tanyoe hana trép lé abu. Peulom tanyoe-tanyoe ka tuha lawét nyoe. Nyang tarap sari-sari darah mamèh teuh. Igob i lam pusaka tinggai hana keunong darah mamèh. Tanyoe tinggai keunong darah mamèh. Boh droeneuh boh lôn. Ya kan? Keunong jantong, keunong kolesterol. Nyang karap rata-rata ho nyang tadeungoe nyan. Kan nyan, Abu? Tapreh-preh cit-cit teudong nafah ka lé pengumuman di meuseujid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maho taneuk ba péng. Tapajoh uroe nyoe, tanyoe keunong peunyakét gula, keunong kolesterol, peue taneuk pajoh lom. Droeneuh nyang kaya-kaya nyang na péng-péng seudeh takalon. Saban lagèe nasib ureueng di Aceh nyoe, watèe ka jeuet bupati, ka tuha, ka lheueh tajak wajéb tadudoe lam peunjara, cuba neubayangkan. Watèe ka jeuet keu wali kota, péng ka lheueh tapeusapat, péng kub jai péng, tadudoe lam peunjara. Keunong teutrok lam peunjara lom, uma ku sayang, ipuwoe manyét dari peunjara. Cuba neubayangkan lam aku. Igob meulinggai lam meuseujid, iteuh lam peunjara meulinggai. Geukheun lé ureueng nyang lam meuseujid gohlom teuntèe mulia, teungku, nyang lam peunjara gohlom teuntèe hina. Bak pandangan manusia mantong ka meuhina tanyoe, nyang keu nyan tapeugah bunoe, teungku. Walaupun gèt bak Allah, dak jeuet beugèt bak manusia lam pandangan manusia. Ureueng meulinggai lam meuseujid, teungku, sang dak meumeuzina, pi maté lam meuseujid ka meuhi gèt kan? Nyang meunan, teungku. Ha, meunan. Taharap teuntèe tuha tanyoe beumeunan. Tapajoh hanjeuet lé sapeue nyang ka na péng nyan peue taneuk pajoh uroe nyoe. Mangat that ureueng gasien dumpeue jeuet geupajoh ureueng gasien. Ureueng gasien boh pisang geupajoh hana peue-peue, uroe nyoe geutagun boh pisang, singoh geutagun bak, singoh ôn-ôn geureubôh. Tanyoe kaya iseudia khanduri bak gob, tajak beumeuwah khanduri bak gob, droe keunan sapeue hanjeuet tapajoh. Bak iba udeueng, oh, kolesterol, keudeh, keudeh. Hanjeuet udeueng wat. Alergi, saya ka keunong ka geutai. Nyoe iba nyoe keurupuk muling. Oh, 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 oh. Keudeh, keudeh, keudeh. Keu keurupuk muling ya. Igob keu polisi, keu teuntra ya, igob keu keurupuk muling ya. Bak iba campli bacut, uma, hanjeuet keunong. Mah, asai ka keunong campli, ka peudeh pruet meusit-sit. Iba boh reuteuek, boh reuteuek pih hanjeuet. Bak iba ayam, uma manok gampông ya. Ya, uma kreueh that. Nyoe peue nyoe? Ayam penyet. Aduh, halôh that, leumiek that, meuyo-yo that asoe. Han paih. Eungkôt seumilang, nyan pih hanjeuet pajoh. Peue cit tabeuet keu nyan, tiang listrik takoh-koh. Keupeue péng, Pak? Teutatreun pajoh rot supor. Pajero Sport tatreun, ban tatreun sab lam Pajero Sport, troh keunan sapeue hanjeuet pajoh. Teuteudang bak warong, sab ban taeu ata ie atô lam nyan, meusaboh hanjeuet pajoh. Udong ak kolesterol. Sie kaméng, oh! Darah 180 nyang kana, bèk tamah-tamah lé. Sie kaméng hanjeuet, peulék kaméng gob. Kaméng gob sagai hanjeuet taeu. Teugeudang geutumpang keu manok gampông kon, nyoe kon, keurupuek muling kon, kacang pih kolesterol, nyoe kacang panyang nyan pih hanjeuet. Tapeue kon? Keunong tempe nyan pih hanjeuet. Buta cit na pajoh. Teududoe taduek teuk cok bu boh kicap. Pajoh boh, pajoh ngon boh tomat. Péng peunoh kantong boh tomat geumbeuen. Nyoe keunong boh wortel ikheun lé keulinci, ya, kan angan barô. Mangat that lagèe-lagèe awak nyoe, ini abang-abang lôn tuan, awak-awak drek becak nyan, ci pui-pui awak nyan bak warong bu. Ban tapeugah, sie kaméng jeuet, paih that geusot. That trép ka hana tamah darah. Ban taeu ôm man bang, hana lé asoe bang, kuah mantong, kuah mantong pih jeuet. Boh jeuet. Sie manok jeuet bang, jeuet bèrèh. Udong wat, oh bèrèh. Ban taeu tapeuriksa sapeue na lé bang, nyang na tinggai belacan ngon ubi. Ata ka biasa beuet laju. Bèrèh dah ureueng gasien. Itanyoe buta-buta saboh kota Langsa, pajoh bu inoe kon, idéh kon, pajoh yoh inoe. Piôh bak warong Padang, hinan pih ka keueng that. Piôh bak warong Aceh, hinan pih hana paih. Pat cit nyang paih nyoe bak terminal. Kira-kira moto keudroe. Bukan lé, peubuet ka keunan cerita. Tapuwoe bak sot. Berarti cinta kita kepada Nabi. Nya. Lôn peugah saboh kisah mieu. Di dalam kitab I'anatut Talibin. Ha. Ada sebuah cerita di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Sidroe aneuk miet muda lôn. Aneuk muda nyan gasien. Pemuda gasien, gasien that aneuk muda nyan. Ijih asai ka itamong buleuen Maulud, begitu 1 Syawal, 1 Rabiul Awal, pluek itamong 1 Rabiul Awal, nyan mulai aneuk muda nyan imanoe. Imanoe ipeugleh droe, meunyoe isok bajèe-bajèe gleh, teungku, meunyoe ukèe ka itam ipeugleh ukèe-ukèe, meunyoe basa tanyoe ôk panyang ikoh ôk, meunyoe na minyeuk wangi boh minyeuk wangi. Sôk bajèe gleh boh minyeuk wangi. Meunyoe na raseuki Tuhan bi meunyoe basa tanyoe, na péng meunyoe basa tanyoe meu 10 ribèe, pakat jak ngon u keudè. Trok keudè bayeue ié keu ngon. Niet lam até keu Maulud na. Karena jih gasien, Pak, karena gasien. Ha, khanduri rayeuk. Keu lagèe nyan jih niet-niet, bi Indomie keu gob meunyoe basa tanyoe nyoe, pakat jieb ié lam ngon-ngon. Rupanya tiep-tiep thon lagèe nyan aneuk muda nyan. Pada akhirnya, pada satu masa, satu waktu, meninggallah pemuda tersebut. Meninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, manyèt titiek ka sikhan uroe inan, manyèt terbujur, tidak ada satu pun yang datang. Meusidroe hana ureueng trok. Ureueng gasien meuninggai. Soe nyang ka jak? Ngon saban lagèe tanyoe lam gampông kadang-kadang. Nyoe meuninggai ureueng kaya, bai deungoe ureueng kaya meuninggai. Oh, manyèt maté Banda Aceh, papeuen bungong, peunoh jalan. Turut berduka cita, turut berduka cita. Dari hinoe trok i kantor bak Kapolres, turut berduka cita. Ipot angén pampung di jalan, jih-jih berduka cita. Tumpok di jalan, wiwi nin, pajan aneuk baca. Ya kan? Aneh, jadi peuduek bak teungoh jalan, moto teungoh tajak, pajan tajak baca, nyan, no, deh, mandum turut berduka cita, stadion. Manyèt idéh Banda Aceh. Kan saban lagèe peuduek TV bak lampu mirah nyan, Pak. Tajak bak lampu mirah, ubé raya TV. Lhèe soe peuduek inan, pajan taneuk nonton. Adak meutuléh inan, hati-hati dalam berlalu lintas, pulan-pulan peraturan negara. Leubeh gèt tateumé baca nyan, ya kan? Bantrok keunan syok. Minumlah kopi. Kopi uje. Itu nyang kopi cit sajan daba deungon daba moto. Siap, seutrop ipeuleumah inan, cret, cret, cret. Ipeuleumah bak bangkai kuala. Ya, hutan bakau di Kuala Langsa. Ya, monyet-monyetnya sudah berpulang, bermasyarakat hari ini. Masyarakat sudah bermonyet, monyet sudah bermasyarakat. Keupeue bak lampu mirah nyan? Pajan taneuk baca? Lalè tabaca nyan tintin lé gob. Dia ka lampu ijo, dia lalè tabaca jih keudroe tu. Ih, likot tin, tin, tin. Lalè tak ngerti pi. Ada mudeh dari PDP kan geucok peuduek bak pos jaga. Ah, dah nabut, sila tak, nyan, peuduek keu ureueng gasien mantong. Nyan keuneuk ya peuduek lam pucak. Nya. Saban lagèe tajak bak nanggroe gob, ban tajak bak nanggroe gob, ituléh nan gampông, meusti pulan, di Malaysia meusti ban tajak sab, na pamflet ituléh, nyoe arah, nyoe payah bujuk seuleuma, leumpang, Kuala Simpang, belok kiri, Kuala Langsa. Meunan nyan leubeh manfaat. Nyoe kan, moto lewat, oh, ma, baliho, ulam muka nyang gamba ureueng bebe raya tu. Ituléh sab bebe raya nan, minumlah Stroke cap patu. Puta nyan. Seumak kota nyang keu awak nyan. Ngon gamba-gamba nyan tu. Hana teupeue-teupeue gamba. Pakailah sarung Wadimor. Di awak tuléh Honda pih, Honda, Honda, Honda. Keupeue tuléh nan Honda? Pak lialeur Honda kana tuléh nan Honda. Pakailah Honda ini. Peue pakai Honda nyan? Peue tabloe nan keumpat lialeur pih tajak baru na Honda. Meunan jih seubeuna jih. Na kengkeung mantong dia peunoh ngon reklame lam kota. Ka? Nanti ka ipeugah lôn protes trok bak nyan lom. Ha, nyoe lôn peugah meunan cerita. Rupanya meunyoe ureueng kaya meuninggai, malam ka na papan berduka, manyèt i Banda Aceh, ka ituléh papan berduka cita. Nyang gura meuninggai tanyoe gasien. Ka dua malam, papan keureundah na umpat. Ureueng gasien meuninggai. Peue berduka cita, meupapan keureundah na soe tanggong. Rupanya aneuk muda nyan ka titiek na. Sehingga ka sikhan uroe teungku terdengarlah suara yang menggema di angkasa. Deuh su bie raya nyoe. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu asib indi. Meunan su langèt. Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah. Ternyata kejadiannya di negeri Basarah. Nyang bèk tanyong pat nyan. Bèk tanyong pat Basarah nyan, neu bak Google. Ha, ata lam kitab pada dupai nyoe kan. Ya ahlul Basarah, wahai ahli negeri Basarah, ihdaru, hadir olehmu, wasyhadu, saksikanlah, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah. Dia adalah wali daripada wali Allah. Fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Nyang meunan su langèt. Ubena ureueng lam nanggroe Basarah geuteubiet geudong bak jalan meugeu-eu u langèt. Su mantong hana deuh ureueng, meuya geuteuk. Ata meunyoe deuh su hana deuh ureueng, kaya deuh. Saban lagèe su geulanteue langèt. Tum, geulanteue, na deuh geulanteue. Na deuh ureueng peuteubiet geulanteue? Hana, maka ya. Nyang keujeuet tageulanteue, tum, nyang teukudungku, yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal. Doa geulanteue. Mai tanyoe hanjeuet doa nyan, tum, ka peulét TV. HP ka peulét. Ka tuco bak bintéh. Kenyai lé udang pepek. Rupanya ubena ureueng geuteubiet geudeungoe nyan mandum meuya geuteuk. Watèe ya teungku geubeudôh geujak, geujak cok aneuk muda bunoe. Geuseumanoe aneuk muda nyan ramé-ramé. Lheueh geuseumanoe manyèt aneuk muda nyan geupeugah fan. Lheueh geupeugah fan geuseumbahyang lalu dikebumikan sebagaimana layak manusia biasa. Oh, lheueh geuseumiyueb, eunteuk malam teungku ureueng meuteungeut mandum ka gaéh ka jula kaya geuh. Kaya seubab keujadian su langèt. Geupreh-preh nyoe peue na keujadian lé lom. Rupanya watèe teungeut ureueng mandum ban saboh gampông teungku, ban saboh nanggroe basa tanyoe, bermimpi dengan mimpi yang sama. Mandum geumeulumpoe teungku. Saban lumpoe. Sangkira na bloe buntut watèe nyan, payah plueng toke teungku. Payah plueng toke, mandum keunong, ya. Malam beurangkat toke. Hai bayeue teungku, mandum saban lumpoe. Geumeulumpoe lé ureueng mandum, geukalon aneuk muda nyan dalam sebuah istana. Istana cukup lagak, istana nyan cukup berkilau-kilau istana nyan. Bajèe aneuk muda nyan cukup lagak, bèe aneuk muda nyan cukup wangi, makanan aneuk muda nyan cukup lezat-lezat. Dia senyum-senyum-senyum, rupanya geutanyong lé ureueng mandum. Mandum geutanyong bak aneuk muda nyan, dan pertanyaannya sama. "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Wahai pemuda, dengan apa kau dapatkan kelebihan ini? Seraya senyum, sambil senyum pemuda tersebut menjawab, heh, kheun aneuk muda nyan. Ijaweueb mandum pertanyaan ureueng, "Bita'dhimin maulidin Nabi." Ya, cerita dalam kitab. "Bita'dhimin maulidin Nabi," dengan membesarkan hari lahir Nabi. Geutanyong lé ureuëng lom, "Kaifa ta'zim? Bagaimana cara engkau besarkan lahir Nabi?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bitajammali." Tajammali nyan jamal cantik artinya. Dengan bitajammali, dengan memperhias diri. Kiban takheun bahasa nyoe? Bersolek. Dengan bersolek, dengan berhias, lôn hias-hias droe teuh tamong mulod, lôn sôk bajée glé, lôn boh minyeuk wangi, seunang até lôn. Rupanya inilah yang dijanjikan oleh Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang cinta kepadaku, kata Rasul, dia besertaku dalam syuru. Ya, bak peurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang keujeuet Allah Taala meunoe. Geupeugah donya nyoe lé Allah, dunia ini penuh dengan kehinaan. Hina that-that donya nyoe. Setelah Allah menciptakan dunia ini dan isinya, peue na bak Allah Taala rasa bangga geuh? Hana geuh. Peue na rasa meusim nyoe basa tanyoe, "Nyan geuh hebat that lôn kupeugah donya." Hana mubacut pih. Nyan Allah Taala peugah donya. Donya nyoe geupeugah lé Allah penuh dengan kehinaan. Hina that-that. Dalam kitab tauhid dijelaskan, dumna hina. Andai kata dunia ini na lheueh geupeugah di Tuhan Allah merasa bangga, bék mantong. Ada nilainya dunia ini di sisi Allah setimbang sayap nyamuk. Dub sayeuep jamok na yum bak Tuhan. Dub sayeuep jamok, di na sayeuep jamok kan? Di nan na yum donya bak Tuhan. Seteguk air pun Allah tidak akan memberikan kepada kafir. Han geubi meuseutabôh teugok ie keu kafir. Tapi ternyata hari ini kafir-kafir Allah berikan ke. Malah kaya kafir kadang tengok abang kan. Cristiano Ronaldo, Honda meuh ibi lé Raja Arab. Cristiano Ronaldo sepatu emas dia pakai. Péng Cristiano Ronaldo nyang kaya that-that, Teungku. Sigoe meu'en bola Cristiano Ronaldo ibayeue lé luwa nanggroe, uroe nyoe ibayeue lé Arab. Nyang sigoe ibayeue jih, Teungku, meusi yue jak keunoe u Aceh, Bireuen, Puntong nyoe ban saboh keucamatan ibloe lé Cristiano Ronaldo. Ijak ju itanyong, "Pak, padum yum keu Bireuen Puntong?" Ipeugah, "800 miliar." Pak, ipeuduek péng 300, encok ju keudroe neuh. Bireuen Puntong ban saboh dan dong. Keuneuk teubiet keuchik, bak takue bajée mat. Pak keuchik tamong dalam droe-droe ka lheueh kubayeue. Contoh bak jih. Contoh. Nyan ban kaya kafé nyang geupeugah Tuhan. Kaya Donald Trump, Donald Trump. Sidroe ureuëng, ureuëng Sigli. Geumeukawen di Idi, Teungku, paih bak TPI Idi. Kuala Blang Geulumpang. Bak pintoe sa keuneuk tamong bak TPI. Na bak jambée keu rumoh nyan, nyan rumoh lôn. Ilikot rumoh lôn, maksud jih rumoh mak tuan lôn. Di likot rumoh nyan, inan keu ureuëng Sigli nyan geumeukawen ngon sidroe ureuëng inong nan geuh nyan Kak Mutia nan. Ureuëng Sigli, kadang na syara geuh lam kawan nyoe. Tinggai di Amerika geuh. Geucok aneuëk geujak jok beuet keunoe u Aceh aneuëk geuh nyan. Di Amerika tinggai. Meureumpok uroe raya ngon lôn geujak bak rumoh sira geuteubiet geupeugah haba ngon lôn. Lôn duek peugah haba ngon geuh nyan. Lôn tanyong bak geuh nyan, dari Amerika keunoe neuék kapai padum jeuem? Geujaweueb lé geuh nyan, 20 jeuem nyoe. 20 jeuem, salah-salah cit leubeh, transit di Inggris lom. Na transit di Inggris. 20 jeuem. Lôn tuan pernah poh 1 malam ditelepon lé ureuëng Aceh nyang na di Amerika. Nyoe hana sulet lôn tuan peugah. Lôn bak SPBU telepon. "Teungku, lôn di Amerika, Teungku, kiban sehat?" "Alhamdulillah sehat." Nyan, Mak. Ya, lôn tanyong pulan, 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 nyoe di Amerika. Lôn tanyong bak geuh nyan, "Poh padum inan?" Geujaweueb lé geuh nyan, "Nyoe poh 1 kamoe inoe, Teungku." Lôn kalon bak jeuem, paih poh 1. Ilôn poh 1 malam. Ilôn inan, ilôn poh 1 uroe, Teungku, teungoh peusingkot. Nyan ban beda di Amerika. Icerita lé ureuëng nyoe, Donald Trump nyan, kaya Donald Trump rumoh jih, Teungku, kapai Garuda Indonesia, kapai Garuda, kamoe meujak u haji ngon Garuda ipupo. Artinya kapal besar di Indonesia. Tapi duek-duek kapai Garuda nyan, meusi bak rumoh Donald Trump, brum, itrét lam rumoh ilop, Teungku. Ilop lam rumoh hana payah suet patui, kan lam tika éh ju keudeh. Nyan dub raya rumoh kafé lempap nyan. Geupeukaya lé Allah. Maka dunia ini tidak ada harganya pada Allah Ta'ala. Andai kata ada harga dunia ini, sungguh Allah tidak akan memberikan kepada mereka seteguk air, setetes air. Maka donya nyoe hina kepada Allah. Tapi yang aneh, Nabi juga neukheun, "Ad-dunya jifah," dunia ini adalah bangkai. Soe nyang lét donya, lét bangké, nyang lét bangké asée. Nabi menamsilkan kita bagai anjing yang mengejar-ngejar bangkai, manusia yang mengejar harta dunia. Hina that. Tapi yang aneh, di tengah kehinaan dunia, Allah geuciptakan ada tempat, ada waktu, ada buku, ada manusia yang mulia. Teumpat nyang mulia lam donya nyoe, Teungku, dunia ini hina, tapi ada tempat yang paling mulia, itulah Ka'bah Baitul. Maka dinamakan Baitullah. Apa bait? Rumah Baitullah, rumah Allah. Walaupun bukan Allah tinggal di sana, tapi rumah untuk menyembah Allah. Maka Ka'bah nyan jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Satu. Yang kedua, tempat yang paling mulia di dunia ini selain Ka'bah, masjid. Masjid. Maka gét that gampông Bireuen Puntông nyoe kana masjid. Masjid ini juga al-masjidu baitullah. Masjid juga rumah Allah. Artinya tempat kita menyembah Allah. Maka masjid nyoe jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na ureuëng seuréng geukheun-kheun kadang-kadang, "Peugöt meuseujid raya-raya that. Meu ureuëng seumayang tan, keupeue tapeugöt meuseujid?" Nyan salah ureuëng peugah nyan. Bak geukheun keupeue tapeugöt meuseujid raya-raya that, nyan beuteungku that nyang peugah nyan salah teungku nyan. Jadi meunyoe meunan bahasa geuh nyan, keupeue tapeugöt meuseujid raya-raya that, hana ureuëng seumayang, payah tajeuet, peue cit tapeugöt rumoh ma droeneuh. Bék meuseujid peugah keupeue raya that, stadion bola keupeue raya that. Teumpat futsal nyang pat keupeue raya that jak peugöt. Teumpat-teumpat maksiet pakon, pakon kantô bupati raya that peugöt. Ureuëng hana ramé dalam. Kantô dewan keupeue raya that ipeugöt, meuseujid tapeugöt beuraya. Peugöt meuseujid beuraya. Hana ureuëng seumayang teungku. Dalam masjid hana ureuëng, dua boh makhluk Allah yang tidak pernah keluar dari masjid. Yang pertama malaikat. Datang meuseujid na malaikat. Maka gampông nyang na meuseujid ka gét na malaikat. Hana ureuëng dan i. Kan arti, dalam arti kata bék tajak meuseujid, tapi dalam masjid itu ada malaikat. Yang kedua, dalam masjid na jin. Jin Islam. Geutanyong lé ureuëng lam masjid, "Na jin?" Teungku, ka lheueh lôn peugah, meuseujid jin pih na. Di depan Masjidil Haram ada masjid jin. Na jin jameun itamong Islam, ijak bak Nabi, yue peugöt meuseujid, maka ipeugöt meuseujid. Di Arab teungku di Mekah ada masjid jin. Di Samalanga na meuseujid jin. Masjid jin. Yang aneh lom jin peugöt meuseujid. Masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman keuneuk peugöt meuseujid watée nyan. Karena Nabi Sulaiman dapat berbicara dengan jin, ngon binatang mandum, semua di bawah kendali Nabi Sulaiman. Geukheun bak jin-jin mandum, "Wahai jin-jin mandum, lôb lam laôt jak cok batée nyang na bak punggong laôt ngat tapeugöt meuseujid." Batée nyang geukeubah bak punggong laôt lé Allah nyoe batée gét-gét. Iji batée nyoe pada hakikat sama mandum, tapi na batée geupeumulia Tuhan. Maka tanyoe lagée ureuëng nyan keunan sibok droeneuh ureuëng inong ngon pot putéh keunan. Ah, sibok kamoe agam ka ngon batée ureuëng nyan. Batée Cina. Sibok keudeh jak mita u mai keudeh u Meulaboh, giok, giok. Puwoe batée lam guni, rupanya trok keunoe iasa, ban jih iasa ka kon giok solar. Bak geu ka solar, geuwoe rumoh meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh kan solar rupanya, Pertamax lom idupi. Ya kan? Batée-batée mulia geukeubah lé Allah Taala lam laôt. Ibeudôh jin meuyak cok tu batée nyan, angkot peugöt meuseujid. Rupanya watée teungoh-teungoh peugöt meuseujid, watée meuseujid karab lheueh, meunyoe basa tanyoe 80 persen meuseujid karab lheueh, Nabi Sulaiman geuteupeue, "Lôn akan meuninggai." Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk, geucok kursi saboh lé Nabi Sulaiman, geupeuduek ikeue meuseujid lagée nyoe. Meuduek teuk. Geuduek Nabi Sulaiman. Teuingat Nabi Sulaiman, "Nyoe meunyoe iteupeue lôn meuninggai lé jin, han ipeugöt lé meuseujid. Han ipeugöt." Meunyoe meunan geucok tungkat Nabi Sulaiman geugleueng bak tanoh. Pluak geugleueng bak tanoh. Meugeumumat bak tungkat. Geumumat ju bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai. Ubena jin meusaboh hana iteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Hana iteupeue. Ipike teungeut geuh. Nyang keu geuduek ju, nyang bék tanyong peue padum buleuen, padum thon. Pokok jih Nabi Sulaiman ka meuninggai bak geuduek, meusaboh makhluk hana soe teupeue. Ijin uroe malam ikeureuja aju nunggu. Ikheun bak ngon ikeureuja aju, keureuja aju, cok aju, batée bagah-bagah aju, nyang teungeut geuh, meunyoe jaga teungeut abéh deh. Nabi Sulaiman teungeut, "Yo ijin." Itanyoe jaga, ikhém jih. Rupanya lheueh meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ieu lé jin, kok hana geubeudôh-beudôh. Ikheun bak kamu. Kamu. Ibu tahu kamu, Bu? Alah, aku dan kamu. Hai kamu rayap. Ah, nyang keunan nyang iék bak rumoh tanyoe, ipeugöt tanoh hai kan. Kamu rayap. Rupanya ikheun lé jén bak kamu, "Hai kamu, ikah hana tugaih sapeue pih. Pajoh tungkat Nabi Sulaiman. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman." Ibeudôh kamu ijak bak tungkat Nabi Sulaiman. Meukab teuk. Ikab, ikab, ramé-ramé ikab. Putôh tungkat Nabi Sulaiman. Watée putôh tungkat, barô reubah. Iteupeue lé jén, oh, ka meulinggai. Nyang keujeuet kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Adak meusangkira hana ipajoh tungkat Nabi Sulaiman, mungken kamu nyan teungoh pajoh ruti bakar uroe. Gara-gara jak pajoh tungkat Nabi Sulaiman, sampai hari ini dia makan kayu. Nyan, rupanya Teungku barô meulinggai. Ci neueu jén Nabi Sulaiman, kan aneh kan? Jén Nabi Sulaiman itrön lam laôt, icok batée, ipeugét meuseujid. Jén lawét nyoe péng meuseujid, ipeugét rumoh ma jih. Kurang aja. Ya. Watée lôn kheun meunan, sang-sang keu panitia masjid nyoe nyang mubuet kan, ka lôn panitia masjid. Hék bak pike keu masjid Teungku. Nyang le kheun keu panitia masjid nyang hana jok seudeukah, nyang jok seudeukah meugabuek that. Nyang culok céléng, péng lam céléng meunoe, model top meunoe geukhôb. Bék yue lé gob, muphom ikhlas, padahai kan cit 2000, peue ikhlas ma tu. Meunyoe nyang 100.000, cit na teupeue meunan nyoe manyang ju cak, culok ju. Tapi model nyoe tok belum ikhlas that. Tak periksa 2000. Nyang keu gobnyan tukang kheun lom. Na dua buleuen geutanyoe, hana peugah-peugah lé meuseujid, ah. Pane na, ka ulée awak nyan péng meuseujid, hoi ba, péng po riba, ôn 2000 geujok, wak ho dapat. Maka kupi nyan teh, nyang jok 200 juta meugabuek geutanyoe. Nyang jok 50.000, 100.000, meugabuek dah, hana geutanyoe nyang péng meuseujid, hoi ba. Nyang jok 2000 nyan, nyang keu nyan, duek bak keudè kupi, sab. Bak kupi siapa? Sikhan dah, sikhan dah. Mé pakai taka lom, ngak murah bacut. Geureudeng, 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 geureudeng kupi. Aneh na, ya dak panitia meuseujid, pane. Cina leuba geudong di Bandung, nyang nampak ngon ié kupi su'um nyan dah plueng bak muka. Kan duek droeneuh panitia geutanyoe kurang aja droe. Gob duek hana beutôi, droeneuh han tem duek. Ya, na. Bék meunan udeb nyoe. Ka hana tabi bék takheun gob. Ya, meunan. Nyang geuyue maksud lôn bunoe, kan panitia pajoh péng meuseujid, pat i watée ka ipajoh. I watée. Watée ibi péng bantuan keu meuseujid, 200 juta, 100 juta. Teken kamoe panitia, 100, teutrok 70, 30 keu kupi. Kupi awaknyan, 30 juta kupi. Nyoe gampông kèe tanoh blang ka dua rante nyan. Ingat lé jén nyan. Nyan. Maka nyoe nyang taneuk peugah, maka lôn peugah bunoe, ban na meuseujid lam gampông, na jén, na malai. Maka teumpat nyang mulia nyang peurtama Ka'bah, nyang keudua meuseujid, nyang keulhèe rumah pengajian, rumoh-rumoh beuet. Nyang rumah ada pembacaan Al-Quran dalam rumah tersebut. Nyang keujeuet jameun Teungku, oh ma, jibeudôh cahya Aceh nyoe u langèt Teungku. Geukalon lé malaikat, apa cahaya yang keluar dari negeri Aceh? Rupanya rata rumoh na ureueng beuet. Di masjid, habéh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Itu rutin di masjid malam-malam Jumat. Tapi i Pantai Labu, lawét nyoe hana that lôn deungoe lé, jareueng lôn preh Maghrib inan. Ya, sabe-sabe tiep Maghrib na Yasin i Pantai Labu. Tanyoe payah nyan tanyoe. Nyang keujeuet jameun ureueng jih syab teungoh geubaca Yasin, lagèe tanyoe pluek maté lampu meugabuek geutanyoe Yasin ka jeuet kheun. Ka rutin. Nyang lawét nyoe tareuta-reuta tanyoe pane na. Na ureueng inong watèe meulinggai lakoe, geupaih meulinggai lakoe, meugeuduek di sampéng mèk, geuklik keudroe pih daya. La ilaha illallah. Sira geuklik geumpèp-pèp. Ka kupeugah bak droeneuh, kubi pajoh boh panah nan deungoe. Droeneuh keunan lambông. Neuh, bang lah i sampéng nyang keunong stroke. Ka 8 buleuen hana meulinggai. Droeneuh langsong cair malam nyoe. Nyoe ka meulinggai droeneuh listrik soe bayeue. Aneuk miet bak sikula paki. Alèh nyan Honda bayeue kredit. Ka kupeugah nyan kucok Honda Beat Nmax neucok. Nyoe keu lôn bayeue mandum rumoh-rumoh sewa tanyoe. Droeneuh mangat lam kubu. Ka mangat. Geupike gaya lakoe gaya lam hotel gai. Rupanya teungoh pèp-pèp. Na ngon geusampéng. Hai, peue ka pép-pép lé? Bèk kaki pép-pép. Hai, kuteun lé kak, ka lôn kupeugah bak gobnyan, kubi jak bak khauri malam nyan. Hai, rumoh ka lôn kupeugah bubu, lagèe ajak bak khauri ka pajoh boh. Hai, ka memang na janji. Baca ku Quran hana buet. Meusaba, kiban tapeugah lah kak. Ka baca Yasin, neucok di Yasin, keunoe nyang keu nyang barô geu Yasin. Aneuk miet lapan boh kah, meusigoe hantom geu Yasin. Meunyoe dua-dua thon mantong saboh aneuk miet, 16 thon kah hantom geu Yasin. Meugeucok di Yasin malam nyan, até geudap dup-dap dup keu bak bunoe. Sira geuklik geubaca Yasin. Yasin! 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 Yasin, Yasin, Yasin. Tang-tang ka adék lakoe geu Yasin. Yasin! Ya, abéh gura, geusambong laju, meugeutôb di Yasin, sok-sok jeuet lom. Meunyoe geubuka, salah geutôb lom. Meugeutakan di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. 3 minét lé Yasin. Bak siratal ladzina, ya, bubuih. Bak siratal ladzina an'amta 'alaihim sambung keunan nyum sambung. Aneuk dudoe bak, amin, tinggai bubuih amin lah Yasin. Nyang keujeuet meunyoe hana biasa, nyoe hana peue tré, udép tanyoe lagèe nyan. Agama itu harus dibiasakan. Na ureueng seumayang, geudang imum. Nyan dang imum, soe-soe jeuet dang imum, bèk na peue cong hok-hok droe nyoe keunan ju. Lôn seuréng lôn seumayang, ilôn bak galon. Nyan habéh galon, nyan galon alu dua nyan. Nyan rak tiep-tiep malam lôn seuréng that inan lôn seumayang. Poh 4 malam lôn seumayang. Poh 4 malam. Lôn woe ka teungoh malam, inan lôn seumayang. Kadang-kadang jamak kasar lôn, bak galon alu dua lôn, inan lôn seumayang. Kadang-kadang rata galon seumayang. Na nyang pernah geudang imum, nyang suak bujang ju, ilu, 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 geupakèk bajau blong, nyang imum. Ikèe han kuikot, nyang ku lé. Muda, Allahu Akbar. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Tu geurayeuk bacut. Bak keucah, "Sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani." Itu lalu ikut, "Amin." Ana peue that ya, oh, ya. Beubiasa. Ureueng azan, azan ka mangat that tadeungoe gob. Beulagak su neujeuet, meunyoe hana biasa hana peue tré. Na ureueng geuazan nyoe. Aléh ka lewat panyang, aléh ka tuwoe. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Pokoknya lah Allahu Akbar. Ha, ni kan mangat, ha. Nyang keuyue bak tanyoe kan. Neu-eu ureueng nyang di Arab. Na neu-eu di Arab ureueng watèe peugöt lomba azan di Arab na kan. Ipeugöt lomba azan di Arab, nyang meunang awak Meulaboh, ha. Awak Meulaboh. Meunang nyan, ibi péng lé peumeurintah Arab 3,7 miliar. Sigoe azan 3,7 miliar ibi péng di Arab. Di Aceh, lheueh maté sigoe udép lom, maté lheueh udép lom, han meurumpok péng di nan ta azan. Nyang keujeuet bak gob maju agama meuhayum. Imum Masjidil Haram, nyang dang-dang imum di Masjidil Haram, nyan kon sidroe nyan. Ya, Sudais, nyan kan macam dunia ya, ahli-ahli qiraah kan. Ahli nyan di Madinah. Nyan dua boh meuseujid nyan, imum, nyan cek kosong ijok lé peumeurintah. Cek kosong. Ijok ju cek kosong siôn, pasoe ju keudroe, padum peureulèe droeneuh, neutuléh nan, nyak cok péng. Nyan ban ibi péng gob. Nyan jeuet keu imum di Masjidil Haram. Di Bireuen Puntong, jeuet keu imum, cek kali pasoe keu imum, ipeukosong. Keunyoe ngon imum, ho ka ngon imum. Pat nyang kana peunghargaan keu kamoe, hana sapeue pih. Ibi gaji, ibi lé, 3 buleuen sigoe lé peumeurintah. 3 buleuen sigoe ijok. Teupeuriksa, alah hinoe kota Langsa lôn deungoe, na le bacut, na lôn tanyong ureueng nyan bak ureueng nyoe, le hinoe bak droeneuh, i gampông lôn ideh, imum chik meuseujid, 300 sibuleuen. 300 sibuleuen, 3 buleuen sigoe cai. Meunyoe tapreh inan, 900 3 buleuen, 300, 900 ribèe, 3 buleuen ibi péng keu teungku imum. Nyan mimbar-mimbar habéh tapajoh. Keu ié, ié kulah payah tajép. Di na syariat Islam ipeugah teuk, mari kita kembangkan bagaimana memakmurkan masjid. Masjid itu harus hidup. Neujak droeneuh gampông lôn, kèe bi bu droeneuh, ci boleh. Kubi bu droeneuh, bu kubi lôn, ci udép, bu udép meuseujid beulagèe neupeugah droeneuh. Ha, udép, man. 300 ribèe sibuleuen. Keunong 17 Agustus, ikoh péng 50 ribèe. Karena ék pineung. Ikamoe imum chik, pajan jak ék pineung, eh? Dak meudeh sigoe-goe, di na syariat Islam, buleuen puasa, ibi jakrong siôn, sitrop ibi meusilusen. Uroe raya, ipat bajèe saboh teungku, imum chik meuseujid, bileue meuseujid, tukang muazin. Nyan baru mantap di na syariat Islam. Nyan na iteupeujoh kalender sabe, ho taneuk bah, taneuk ram jam i. Kèe ku sakét até, ku teuba keu kèe. Hai gampông lôn kupeugah nyoe hinoe hom kan. Ideh lagèe nyan. Begitu penghargaan terhadap agama. Kiban taneuk peumakmu meuseujid. Hana sapeue pih. Lôn that trép ka jeuet keu imum chik meuseujid. Hana, meusaboh tan, meusitrop, meusaboh kaca. Ha, hareuem kupajoh meunyoe na ijo. Hana ijo ku. Nyan ban penghargaan. Peugah lé ureueng, "Oh, teungku nyan hana ikhlas." Ka mubuet kah meunyoe ikhlas kah, ci jak kah. Kèe ka 15 thon ku bak meuseujid, lagèe nyang kupeubuet. Hana ikhlas deungku nyan, ci jak kah 15 thon meunyoe ikhlas aku. Meunyoe kah duek cit meuseujid ka peubloe. Kèe habéh rata ureueng bak lakèe péng. Ha, buka meuseujid. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunan tanyoe udép. Ni kan? Nyoe ka panah aku. Jadi cinta kepada Nabi, tapuwoe cinta kepada Nabi. Maka dunia ini hina. Tapuwoe bak cerita, Ka'bah geupeumulia, masjid mulia. Jameun geupeumulia lé Allah rumoh-rumoh ureueng beuet. Maka jameun lagèe lôn peugah, masjid na ureueng beuet. Ar-Rahman, ilmu masjid Yasin, di belakang masjid ada orang ureueng baca Al-Quran. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman, depan masjid na rumoh. Hideh pih, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureueng baca surah Kahfi. Sampéng meuseujid Barawi. "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot masjid, sebelah kiri masjid lagi ada rumah. Ureueng aneuk miet beuet. Alif teubaré alif, baré i teubaré u, a, i, u. Blah radeh na lom rumoh aneuk miet, ata rumoh jameun ureueng beuet. Habéh maghrib. Abu Tausi. Ilikot rumoh nyan na aneuk miet beuet lom. Abu Wali. Rata abu-abu jameun kheun. Ureueng Aceh mandum seumeubeuet jameun. Maka uroe jih kan nyang Quran nyan kon trok u dayah barô peubeuet, i rumoh ka seb jrai, lhèe goe tamat barô geujak jok bak teungku aneuk. Nyan mi kan? Nyan. Sabab droeneuh hana neukheun nyan barosa lahé neuh. Hantom neueu tanyong, ci neuwon tanyong bak mak nyang ka meulinggai nyoe talôn peugah. I Aceh jameun. Ureueng Jawa, lakèe meu'ah. Yang sukunya Jawa, yang di luar Aceh, yang di Medan, tidak berani dia menikahi orang Aceh kalau tidak punya ilmu. Jameun, hai jeuet barangkaho. Geuduek u Aceh, geumeukawen u Aceh, paleng kureueng Quran jeuet geuenggo. Ka hana malem kitab, Quran jeuet. Maka ada suku Jawa, habis maghrib, tinggalnya di Aceh, meukawen ngon ureueng Aceh. Habis maghrib, itanyoe ureueng Aceh taseumeubeuet. Alif teubaré alif, baré i, alif teubaré u, a, i, u. Igat nyan ureueng Jawa, geupeurunoe aneuk di rumoh. Alif batée, alif bawah, i, alif depan, u, a, i, u, ba datée, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu, ta datée, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu. Ma pakri jeuet na teungku ikei Jawa-Jawa aku peubeuet. Kiban jeuet aku. Itanyoe ureueng Aceh, alèh ipoh ba, keu ipoh deungoe, ah. Alèh ipoh ba teubarèh ap, itanyoe ipoh. Awak Jawa pane keu ipoh, alèh geubok ba, maté. Jadi setiap rumah ada baca maka rumoh nyang ibeudôh cahya teumbus u langèt. Ka, teuh lom rumoh nyang ibeudôh cahya teumbus u langèt. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Orang yang punya rumah berbuat baik terhadap anak yatim. Maka rumoh nyang jaga-jaga aneuk yatim nyan, nyan rumoh nyan pih cukup mulia di dalam dunia nyoe. Dunia ini hina, tapi rumah itu mulia. Itu bireuen Puntong na rumoh nyan. Rumoh beuet na tanyoe, masjid na tanyoe, ya kan? Hai na pesantren tanyoe. Artinya na rumoh nyang na aneuk ya, seupôt rumoh, rumoh inong janda. Rumoh inong janda nyang na aneuk ya, janda terbagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Toh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Meuninggai lakoe, aneuk ubit-ubit, nyan aneuk yatim. Tapi na janda teungku nyang hana aneuk yatim, gobnyan janda, itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén, atau gobnyan han geutueng lé lakoe, gobnyan janda, aneuk na i rumoh, kon aneuk yatim. Karena beliau termasuk dalam kategori janda bolong. Laén putar aneuk geuh. Ka. Meunyoe meunan ka, itu tempat mulia. Ada dalam 1 tahun 12 bulan. Setahun 12 bulan. Dalam 12 bulan ada satu bulan yang Allah muliakan. Itulah bulan Ramadan. Ni. Dalam bulan Ramadan 30 hari, ada satu hari yang Allah muliakan lebih mulia dari Ramadan itu. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Ya, ni. Dalam satu bulan ada satu minggu. Dalam satu minggu ada satu hari Allah muliakan, hari Jumat. Na watée nyang geupeumulia Tuhan. Ada buku di antara buku-buku, na buku nyang paleng mulia. Itulah Al-Qur'an. Nah, ni kan? Dari sekian banyak bahasa yang kita keluarkan, nyang su nyang teubiet bak tanyoe, ada sebuah suara yang paling mulia di sisi Allah. La ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Kalimat itulah yang membuat kita masuk surga. Bighairi hisab, tanpa diperiksa. Di antara makhluk-makhluk yang hina geupeugah lé Allah, ada satu makhluk yang paling mulia, itulah Nabi Muhammad. Nyan menyangkut dengan lahir Nabi. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Karena Nabi itu mulia. Jadi, kalau sesuatu benda sudah dimuliakan oleh Allah, apapun yang menyangkut dengan benda tersebut, Allah muliakan. Contoh yang paling top, Al-Quran mulia, kulét leumo na mulia? Hana mulia kulét leumo ku. Lheueh tacaéng, tacok, tapeuduek bak pageue, meunyoe keu ipajoh sirenggai, baplueng lé asèe kulét leumo nyan kan? Hana yum kulét leumo, Pak. Tapi ci neucok kulét leumo nyan, neupeugöt kulét leumo nyan neukreh, neuadèe, beutho, neurah, beugleh, neupeugöt kulét leumo nyan keu lapék Al-Quran. Mulia bah? Mulia. Neucok keu lapék Quran. Poh 3 malam ibeudôh ureueng neuku, icok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Icum. Begitu dicium Al-Quran tercium kulét lembu, ka meucum kulét leumo. Pakon meucum? Ka imeungon ngon Quran. Meunurot ngon. Tapi ci cok kulét leumo nyan, adèe beutho peugöt keu tambo i meulasah. Ibu tahu tambo? Tambo nan doh. Barô pajoh Kentucky nan doh lé tambo. Igob McDonald kai pajoh. Tambo. Beudôk, beudôk, dibikin beudôk. Cok peuduek i meulasah. Poh 3 malam ibeudôh aneuk miet muda teungku icok kayèe hana iteumeung, hana kayèe laén peunyampoh pih jadèh. Icok ngon gob peunyampoh iseupôt tambo poh 3 malam. Tambo sawo trép bacut. Itanyong lé tambo, "Bang, peue jeuet poh 3 na hambo kèe?" Soe lé ureueng poh sawo limpak. Man sawo keupeue neupoh lom, neumeungon lom, ka meungon lom ngon tambo. Ha, rupanya kulét leumo poh 3 malam imeungon Quran icum lé ureueng, imeungon ngon tambo poh 3 malam ipoh lé gob meunurot ngon. Maka dalam kitab ada adab berkawan. Carilah kawan yang baik. Meunyoe peureulèe udép beugöt, mita ngon nyang gèt. Droe keuh nyang na main Facebook, silakan. Anda main Instagram, silakan. Anda main TikTok, silakan. Tapi di sana ada pertemanan. Carilah teman-teman yang baik. Mita ngon nyang gèt. Bèk sabe-sabe paléh teuh tamita ngon. Tameungon ngon agen sabu-sabu, hana payah meukat sabu-sabu nunggu, hana payah piep sabu-sabu. Meunyoe nyan ngon teuh, tai tamong polisi lam gampông, meusigoe plueng ngon jih. Awai tanyoe lom. Agak sabu-sabu, wék-wék keudroe tanyoe duri beureutéh pageue deh. Pakon polisi dia bah. Padahai tapeubloe tan sapeue han pakon jih ngon teuh. Ci keunoe kalon. Aneuk muda Bireuen Puntông na hawa tai kalon teungku-teungku icôm jaroe lé gob noe kalon. Ibalek-balek keunan. Meusti meureumpok Abu Paya Pasi tai icôm jaroe lé ureueng. Ibalek-balek. Na hawa bicôm jaroe lagèe nyan lé gob. Hawa. Meunyoe hawa bicôm jaroe, hana musti beuet. Hana payah beuet cara meudoa. Kiban cit meungon ngon ureueng malém nyan. Ngon Abu Kuta Krueng ka meungon, ngon Abu Paya Pasi ka meungon. Ci jak i sampéng Abu Paya Pasi. Teuh geujak i sampéng Abu Paya Pasi, bèk mumat jaroe mantong. Cok jaroe Abu Paya Pasi, ya meunoe. Sap, kulôb jaroe Abu Paya Pasi lam geutiek droeneuh. Nyang meunoe neumat. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, mat ju Abu meunoe. Ban geujak Abu lam kawan ramé, iteugom ju jaroe gob. Iteugom jaroe Abu, icôm lé gob. Teungoh icôm-com jaroe Abu, taculok ju jaroe tanyoe sigoe. Malah lam 15 droe, keu na meudua droe nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu lhèe goe balek, jaroe goe. Teuingat lam até mubuet cirét keu hal lagèe nyoe. Jadi, tan peureulèe beuicôm jaroe, tameungon ngon ureueng nyang icôm jaroe. Peureulèe mulia meungon ngon ureueng nyang muli. Ah, ci jak sampéng ulama, jak ngon Abu. Taduek sab di sampéng Abu bak khauri, ya ci bak ulèe idang tapi keunan. Ha, kan? Ngon Abu Manan, na tong jak Abu Manan? Abu Manan, nah, ipeuduek ju sab, ipeuduek pha manok bebere. Abu meupajoh dah. Abu Manan pajoh bu sab, geucok bu dua aneuk. Nyan na boh iték siblah, nyan na eungkot geucutit meunan. Sa, geupajoh nyang bèk pajoh bu. Nyang laén ka tambo ju tanyoe. Tanyoe lancar barang. Tinggai taju bak warong, habéh péng meu-70 tambo ju inoe. Meunan udép tanyoe, beulisek udép. Nyoe ka, tanyoe gasien, sampai gasien ngon. Hideh mutang kupi, rukok, dah kèe pip tiga. Teuh meureumpok cukèe, tokok bak, tokok bak, tokok bak. Iji pih lagèe nyan, tokok bak. Tiga gara aku, kok bak ulèe, kok, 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 kok di tiep ureueng. Gadoh mulai jameun ka tokok bak, tokok bak. Ngon rukok-rukok meurudu, rukok lam kantong kèe bak debu. Ngon ureueng kaya geumeungon. Ci meungon ngon ureueng kaya. Sa, tameungon ngon ureueng kaya. Kaya dia kan meunurot ngon udép dia. Ha, nah. Ngon ureueng kaya tameungon, banyak hai. Ah, taduek bak espresso lah ya. Espresso sa. Ureueng kaya mana kan cret, cret. Wah, aneuk tagai. Lalè peugah haba, itu tambo ju rumah tangga bocor, talong boh lambang dia. Geutanyong peue ka pajoh ka lakèe aju. Ai, mi goreng saboh boh, pakai daging, pakai sate, ya. Ya, pakai jus. Ya. Jus peue, Bang? Jus alpukat. Ngon ureueng kaya, masa sampai-sampai gasien, mana pakai jus? Jus peue? Jus al-Baqarah. Teuh lé ureueng meukat, peue jih nyan justru hana péng nyang lôn lakèe. Peugah lom, "Ié putéh, Bang, pakai sendok, pakai pipet." Ah, tali nyang ngon, kubur. Maka pakon neudoa peugah di kulong rata ngon ku. Kudoa. Nyoe kujak u Banda Aceh, ku, nyang toke-toke bot, nyoe kujak u lam pulo Banda Aceh, toke bot, dah ramé awak-awak idi. Bai lôn, "Teungku, piôh, teungku, piôh, piôh." Lam pukat ju lôn duek na. Awak nyoe deungon ijok pukat. Apa kami lah tu? Ha, pakai angkot surée beuh. Ha, meunan. Peue neujak ié teungku bulan-bulan pokok jih tabeudôh. Nyan nyoe tabeudôh bak warong, habéh péng 70, mak kalaban dah nyan bacut kan. Ha, jadi tameungon meunan, tameungon ngon ureueng malém dah. Ya, ma hadirin yang berbahagia, rupanya kulét leumo geupeumulia lé Allah. Ya, Nabi Muhammad teungku, nyang ulôn peugah biôh. Inoe habéh nyoe tak awak. Lôn teupeue droeneuh meukarat. Tapi beuteupeue leubeh meukarat lôn lom. Coba lihat, kalau Nabi sudah dimuliakan oleh Allah, apapun yang menyangkut dengan Nabi Allah muliakan. Uroe lahé Nabi mulia. Silop, silop Nabi geupeumulia lé Allah. Silop. Nabi Musa pada satu hari beliau ingin masuk ke dalam Baitul Maqdis di Palestina. Masjidil Aqsa bahasa tanyoe lewat nyoe. Nabi Musa itu wa kallamallahu Musa taklima, bisa berbicara langsung dengan Nabi, dengan Allah Taala. Maka dalil kalam, keu dalil kalam bak sifeut wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, trok bak mutakalliman. Ya, syarah kan? Ya, ha, adak kan pinyoe je neu. Dalil kalam. Jadi Nabi Musa jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Bak saboh uroe Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid. silop bak gaki. Beliau pakai sendal. Ban geubeuet gaki Nabi Musa keuneuk lhok lam meuseujid, geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu, cabut sendalmu. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata." Leubeh mulia, maka Nabi Musa buka, nyang keujeuet hana ureuëng geupeutamong silop lam meuseujid. Maka bak pintoe meuseujid, bak tangga meuseujid, hana payah tuléh, "Jangan masukkan sendal sepatu dalam masjid." Hana payah tuléh. Pakon? Hana ureuëng ilham peutamong silop lam meuseujid. Kecuali tuléh, "Jangan naikkan sendal sepatu di tangga masjid." Ya, bak reunyeun. Tapi meunyoe lam meuseujid hana ureuëng peutamong silop, padahai peutamong sipatu lam meuseujid jeuet. Dalam huköm ureuëng musafir kan jeuet sampôh dua sipatu, bah. Na huköm sampôh dua, lôn kalon ureuëng di Arab nyang keureuja-keureuja, awak keureuja nyan, meunan iazan, Teungku, ijak ateueh seumayang, sipatu hana isut. Ilôn lôn peurati nyan, hana isut sipatu. Rupanya cap icok ie isampôh, cap isampôh. Idang ju ngon sipatu nyan iseumayang. Ideh bak-bak kulah dui seumayang ju, hana isut sipatu. Ilôn hana aneh, pakon na lôn eu lam kitab huköm sampôh dua sipatu, jeuet pakai sipatu deungon seuma. Di Aceh bék nak tre, bang. Neupeudong moto beugleh that sipatu cit tamong lam meuseujid, huköm na, tapi peuteubiet lam WC ni sa. Aneh. Aneh. Nyan dak meukamoe beuteungku jeuet ban. Geugeu na ureuëng tamong ngon sipatu geukheun, "Sipungo sigam nyan. Sipatu lam meuseujid." Padahai nyang peugah surah pih geuh nyan. Jeuet sampôh dua, tanyoe aneh. Na meuseujid, ilôn hayeu peukai teungku meuseujid. Teuh malam igunci meuseujid. Meuseujid igunci. Hanjeuet tamong lam meuseujid. Pat neuteumeung huköm meuseujid gunci teungoh malam? Tawoe teungoh malam, musafir teungoh malam, lôn poh 4 malam kupiôh bak meuseujid, meuseujid meugunci. Watée lakée péng bak masyarakat, neutheun céléng jameun peugét meuseujid. Uroe nyoe peue jeuet droeneuh beuhe that jak gunci meuseujid. Peugét WC di meuseujid, teududoe peuduek bak gunci bebe raya. Keupeue keusoe-keusoe nyan WC nyan? Nyoe WC panitia, panitia meuseujid neugunci. Bék neupeugét WC droeneuh inan i rumoh neuh jak peugét. Peugét WC ngon itoh ék gob, ipiôh gob itoh iék, nyan WC hanjeuet gunci meuseujid, ka WC ma dewan. Meutuléh lam meuseujid, dilarang tidur dalam meuseujid. Lam agama hana geutham teungeut lam meuseujid. Bila peureulée bloe bantai beuleu seudia lam meuseujid. Peugah bak masyarakat, ho nyang udah, meuseujid malam. Supaya bangun subuh mereka salat berjamaah. Jameun cit tanyong bak ayah geutanyoe. Uroe jih ureuëng agam ayah geutanyoe jameun hana éh rumoh. Meunyoe éh rumoh gohlom meukawen bencong bona. Imeulasah éh. Tika-tika ci jak u Pidie, tanyong bak ureuëng Pidie nyoe. Nyoe tika meulat-lat mandum bantai-bantai ateueh meulasah peunoh. Inan éh meulasah. Ibeudoh beungéh seumayang. Hana ibeudoh mandum, ibeudoh sikhan ka jeuet. Hai maksud lôn, hana ibeudoh mandum, na nyang tinggai kan? Ah, tapi na ureuëng beudoh. Bila peureulée taseudia bantai lam meuseujid, mengganggu orang salat, yue éh likot, bék-bék ikeue. Nyoe kan tuléh meusaboh nyan, dilarang tidur dalam meuseujid. Lôn poh 4 malam kuwoe kujak dakwah, hana pat ku éh, meusi kuak peugah panitia meuseujid item beudoh. U rumoh geuh nyan kutok-tok pintoe, neubuka pintoe siat. Pakon, keuneuk éh deungoe that hai kuwoe lé. Hana geuturi geuh nyan lôn. Soe droeneuh? Lôn Kuwait, aneuk duri ngon Kuwait, bapak peuet bak malam. Nyang aneh, keuneuk éh bak hotel, pintoe kai gunci. Poh 4 malam taéh bak hotel. Kadang-kadang péng hana musafir. Masjid teumpat lôn éh, masjid teumpat kami tidur, orang miskin. Nam deh jeuet éh lam masjid. Ituléh panitia, "Jangan tidur dalam masjid." Nang paih tacok nyan bak muka panitia dapet. Ini rumah Allah, bah éh ureuëng, kadang ineuk seumayang tahajud teungoh malam. Kenapa anda kunci masjid? Bah éh inan bila peureulée. Tanyoe nyang keu nyan neukalon aneh nyoe. Na nyang sakét ié teungoh malam, taplueng keudeh, bah ideh, ideh ka, ideh ka meugunci mandum, taplueng keudeh. Ah, na tuh. Nyang paih ka bak pintoe meuseujid tatuh ié. Meusi sakét ék ureuëng meuitoh teuh bak reunyeun, takheun beugöt, "Lagée bui kah, ka toh ék bak reunyeun meuseujid." Geukheun lé ureuëng tuha, "Idroeneuh pih lagée bui, keupeue neugunci meuseujid?" Neugunci meuseujid. Keh panah woe. Ci pike talông pike ngon droen teupike nyoe, nyoe beutôi talông pike. Ha, watèe hana lheueh meuseujid, talakèe pèng bak masyarakat. Takeuh udah edar celeng, "Tolong bantu masjid, bantu masjid." Watèe ka lheueh meuseujid ka takunci. Pane nyoe nyan, meuseujid pribadi jeuet. Tapeugah i rumoh ti na meuseujid saboh sidroe, ti nyan takunci-kunci keudroe teuh. Masjid umum hana kunci. Bah inan keudeh seumayang gob, tapeugah untuk umum, sediakan untuk umum. Trok bak ayat na gayông lom nyang habéh tapike gayông bak kulah, ayong suson, enteuk tacok ka pucok punggong. Pruhung punggong. Ka lagèe keukarah na rencana teuk keukarah bak kulah na. Hana apa leumah akai panitia nyan. Keu ni ilham nyan. Hanjeuet teungku ipuwoe. Puwoe payông meuseujid. Tamita plôk-plôk seulendé, poh ipuwoe, dum takoh-koh tiek keunan bai nai di. Ya. Na nyang gura lo WC pada nyoe, leupeugah WC, lampu tai dalam. Tatamong dalam, sakét dan taseutak apé dan tapeudeh senter lé. Nyang gura pintoe lom, di pintoe meutuwah nyan duek trép, hana peugah-peugah pintoe. Di pintoe payah tabeuet, bum tatong deh. Aneuk gunci, bubena bak u raya. Aneuk batèe dah, ngon nyan tulak. Ngon senter hana, lheueh tasut sisi luweue, i kamoe agam nyang teungku-teungku nyoe, na i luweue lom dalam, kadang i luweue puntông pakèk ija krông lom. Lheueh tasut mandum, ka hana pat that, hana labang. Tatoh ék kan, ija krông watèe meunoe lagèe lam banjir tatoh ék. Ruhueng pintoe binoe raya, tataduek i dalam deuh luwa, u luwa deuh dalam. Payah tasuet luweue kolor, tasumpai pintoe lé. Alah, ya Allah, Tuhanku, peue jeuet meunan udép manusia ka? Na kulah hana ie. Na kulah hana gayông, ie na hana gayông. Dalam na gayông beukah punggong. Nyan keuh nyan nyambut. Meunyo nyan teuh-teuh ék, na kamoe kuin ék ubé raya. Bak sakét that, tatoh cit. Untông hana meusu ék nyan, bang, bèk tamah lé. Kamoe that trép ka hana lewat, bang. Astagfirullahalazim. Ho ka trok cerita. Silop, mantong cerita silop. Nabi Musa geukheun lé Allah, "Musa, buka sandalmu." Nabi Musa meubruh geusut silop. Itu Nabi Musa. Beda dengan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi Muhammad di kala Isra dan Mi'raj, ngon silop geuék u langét. Silop-silop ju geupeuék u langét. Padahal leubeh mulia langét deungon bumi. I bumoe nyoe, Teungku, donya nyoe, i bumoe nyoe cukôp hina, ubé na najis na di bumoe nyoe. Bangké manusia na, bangké bui na, bangké asèe, bangké uleue, bangké segala bangké ada di bumi ini. Najis segala najis na lam bumoe nyoe. Ureueng nyang paleng hina, hina nyoe brok-brok that-that inoe lam bumoe, i ateueh bumoe nyoe. Tapi di langét makhluk mulia geukeubah Tuhan. Maka di saat Nabi Isra dan Mi'raj, Nabi berjumpa Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Idris. Kan nyan meurupa kan? Nabi Ibrahim dan sebagainya. Nabi-nabi tinggai, malaikat tinggai, makhluk mulia. Tapi di bumoe nyoe, makhluk hina tinggai. Maka makhluk hina tidak bisa menembus langit. Kecuali Nabi Muhammad makhluk mulia. Awak-awak luwa nanggroe nyan uroe nyoe nyang mereka astronot itu berada di bulan, nyan cita-cita awaknyan ka jameun kon, kan éh buleuen u langét ineuk ék. Tapi mereka tidak bisa menembus langit. Mereka hanya sampai di bulan, di bawah langit. Han jiék, pakon? Karena tanyoe makhluk hina. Di langit itu makhluk peulom kafé, maka kafé itu tidak akan pernah bisa menembus langit. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang hina han ék jeuet u langét. Hai, na tom neudeungoe droeneuh keujadian agen sabu-sabu iba sabu-sabu 2 ton. Ilét lé polisi, hana iteumeung, saboh Indonesia iseutôt-seutôt. Rupanya hasil informasi intelijen bahwa si GAM nyan ka ék u langét. Nah. Na tom deungoe. Hana, dia tidak akan bisa menembus langit. Tapi Nabi Muhammad menembus langit. Watée Nabi neuék u langét, nyang keu ngon silop jih. Silop-silop geupeuék watée. Langét keusa, langét keudua, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Di saat Nabi berada pada langit yang ketujuh, bak langét nyang keutujôh nyoe na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Alheuh nyan na aras, na kursi, na lauh, na kalam. Di langit yang ketujuh ada sebuah masjid. Namanya Baital Ma'mur. Malaikat geutawaf bak Masjid Baitul Ma'mur nyan. Masjid itu dulu ada di bumi, tapi dikala tenggelam masa Nabi Nuh alaihi salam, geucok lé Allah geupeuduek u langét. Maka malaikat melakukan tawaf di Baitul Ma'mur. Manusia melakukan tawaf di Ka'bah. Maka di saat Ka'bah itawaf lé ureuëng di langét, tidak henti malaikat tawaf. Maka dunia ini berputar. Berputar dunia ini. Baitul Ma'mur nyan andai kata na manusia sidroe icok sineuk aneuk batée. Geumat batée sineuk, geubuka pintoe langét lé Allah ban tujoh lapéh. Tacok aneuk batée nyan, tacampakkan keu bumi, mui tati. Batu itu akan jatuh di atas Ka'bah Baitullah. Ateueh Ka'bah tu. Kenapa? Rupanya itulah tiang dunia. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh dunia. Maka Ka'bah itu empat persegi, peuet sagoe Ka'bah. Andai kata ada manusia ingin mengukur sejauh mana dunia ini, tacok taloe taikat ban peuet boh sagoe Ka'bah, tahu timu, u barat, utara, selatan, paih Ka'bah bak teungoh-teungoh pusat dunia. Meunyoe hana patéh, neucok taloe na sipat keudroe, nyang bèk pakat lôn, lôn na buet kulai. Maka Ka'bah itu pusat donya. Jadi, i donya nyoe Ka'bah. Kalau di langit sana itulah Baitul Ma'mur di Aras. Rupanya bak Aras nyan meusapat ubena malaikat, bertriliun-triliun malaikat yang dinamakan dengan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah. Di saat Nabi nyoe watée ka trok bak Baitul Ma'mur, di Aras nyan, geukalon malaikat, geukalon tempat-tempat mulia, Nabi geuteupeue ini tempat mulia. Nabi geusut silop. Nabi kita buka sendalnya. Teungoh geusut silop, rupanya Allah geukheun, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia sendalmu, leubeh mulia nyang yub tapak aki gata ngon Aras nyan. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Kalau bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras tersebut. Hana lôn peugah Aras nyan Muhammad. Meunyoe meunan leubeh mulia gata, leubeh mulia yub tapak aki gata daripada Aras. Gila Aras nyan ngon tapak aki gata. Geuék ju Nabi ngon silop ateueh Aras. Nyan duek mulia silop Nabi Muhammad. Pakon mulia? Karena Nabi mulia. Nyan, ulôn cinta lôn peugah bunoe, pakon geupeumulia uroe lahé Nabi, karena Nabi mulia. Silop Nabi nyan na tom neueu mi? Hana. Nyang na HP, buka Google, tuléh, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Silop Nabi, gambaran jih, teuneuk bak meuseujid keunan lagée pintoe geureubang meunan keunan. Lagée-lagée nyang meuseujid keunan meunan meutincu meunoe. Ya, agak jih bacut nyan. Nyan gamba silop Nabi Muhammad replika. Atau leubeh mangat neukalon, lakée meu'ah ureuëng syik lôn tuan nyang na sôk tupi-tupi haji keunan, keunan nyang meutuléh gamba i wateuh nyan. Ladôm ijo, ladôm kuneng, i wateuh keunan sab, ya. Nyoe ateueh ulée nyoe. Nyan keuh gamba tapak silop Nabi Muhammad. Man peujeuet tapeuduek bak ulée Teungku, Aras itu tempat yang tinggi. Maka pada manusia itu ada aras. Apa aras pada manusia? Ra'sun, kepala. Kepala itu tempat yang tinggi. Maka peuduek teuk nyang gamba silop Nabi Muhammad ateueh ulée. Ya, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Hai meusulông ulée teuôt, ya meunan. Tapi karena muphom ngon aras tempat yang tinggi, makanya peuduek teuk, ya, bék lé neusok-sok, ya, lé neusok, ya, tupi ka tuwoe, hana teupeu puta ka gamba hom, nyang keu silop Nabi Muhammad bak ulée droe. Ya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, trok bak silop Nabi Muhammad Allah geupeumulia. Alèh nyan peue lom Allah peumulia, meunyoe tapeugah malam nyoe jai that-that bu. Teumasok darah Nabi Allah peumulia. Pada satu hari Nabi berbekam, maka na sunat bekam. Peuteubiet darah lam badan. Uroe-uroe awai geubeukam, 40 uroe sigoe geuyue beukam. Keupeue geuyue beukam nyan? Bék keunong darah tinggi. Uroe nyoe peunyeubab stroke darah tinggi. Ureuëng ka keunong darah tinggi sampai peuriksa darah, sampai 300 peuet reutôh, pam, meurubah darah tinggi, stroke. Ureuëng awai hana keunong darah tinggi, pakon geubeukam. Alèh nyan meunyoe ureuëng birém puntông jameun hana payah beukam, pakon? Karena buet awai yoh gohlom na geujak sikula jameun, hana geujeuet gobnyan keu dokto, han jeuet gobnyan keu perawat, hana geumeukat, hana geuduek bak kantô, geujak u blang. U blang. Rupanya hikmah jak u blang rayeuk. Jameun teugeujak u blang Teungku, blang nyan agak meulueng na paya bacut, lintah raya-raya that. Ikab lé lintah. Teuguwoe siap bup rot lintah bak lipat teuôt ikab. Eunteuk abéh nyan leuhô geubeudôh geujak lom, teuguwoe ka dua boh lom ikab lé lintah. Raya-raya that lintah. Teuta-eu lintah rab meubulée lintah. Rupanya ikab lé lintah nyan ipeuteubiet darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka hari ini ada terapi lintah. Meunyoe neueu bak-bak media na terapi lintah. Meunyoe keudéh Medan jak, ureuëng nyang ka sakét-sakét nyan, icok jarôm, icok bak rueng, ai teubiet darah, icok lintah, ipeukab, theun ikab lé lintah. Ladôm bak-bak muka, theun nyan. Watée ka troe lintah, bup rhot lintah. Ladôm nyang sakét lam ulée, lam ulée geupeukab nyan. Geukréh, ikréh mandum, ipeuteubiet darah, ipeukab lintah. Bup rhot lintah. Tatanyong, "Berapa, Bang?" "300.000." Ikab lé lintah 300.000 Medan Lempap nyan. Itanyoe di Bireuen Puntong, ikab lintah lam paya jameun, pup rhot lintah, tatanyong, "Berapa?" "Isok lintah gratis, Bang, besok balik lagi." Beungoh ikab lé lintah, seupôt ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, taboh bakong macam cara, tasôk plastik, bék ikab teuh, ban tawoe sab eunteuk malam ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu bék ikab lé jamok, taéh bak gasoe ikab lé pijét. Nyang pokok jih tanyoe darah teutap iteubiet. Man sabe-sabe iteubiet darah, pajan keunong darah tinggi. Tapeuriksa darah 70, 75, 70, 75. Maka teugeujak bak khauri blang geukheun tambah darah tiga kali nyoe. Peue payah tambah sabab darah cit ka han sép. Itanyoe uroe nyoe teuh tajak bak dokto sabe yue peukureueng darah, neudonor darah, Pak, neudonor darah. Darah droen 250 ie darah. Oh, patôt keu Pak Dokto, eunteuk kujak ukeue u likot Madrid. Jameun pane iék darah teuh lagée nyan. Buet tajak u blang ikab lé lintah pajan rupanya. Nyan, Nabi juga berbeukam. Lé geubeukam Nabi geucok darah Nabi geupasoe lam kaca. Nyang lagée nyoe. Lé geupasoe lam kaca geuhôi sidroe ureuëng watée nyan keunoe jak lé siat. "Ada apa ya Rasulullah?" "Tolong darah ini kau sembunyikan. Kasom darah nyoe bék na ureuëng kalon meusidroe pih." "Siap ya Rasulullah." Beuh, bék na ureuëng kalon. Gét, geucok ju darah nyan meugeubaplueng-baplueng tu. Watée geuneuk som lam tanoh tinggai, kadang na ureuëng kalon. Sebab di Arab beda ngon bak tanyoe, tanyoe 2 meter taplueng gadôh, pakon na paya, na sawét, na bak pisang. Di Arab 800 meter taplueng mantong dih kalon lé ureuëng. Pakon peungeuh ju meunan, hana bak kayée, adak na glé-glé pih hana that bak kayée meunan. Meunyoe na teuta sibak meunan bak kayée, hidup segan mati tak mau. Nyan ban di Arab. Maka gobnyan meugeubaplueng-baplueng teuk darah Nabi, ho kusom, ho kusom. Teungoh geubaplueng-baplueng tinggai geuh gobnyan. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh lé ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi ka na bak lôn. Kiban cara beumeujampu ngon darah lôn? Kiban cara?" Payah jieb, geubeudôh ureuëng nyan geujieb. Meunyoe hana tapeulaku meunan cara sampoe eunteuk han leumeung jieb ie. Nyan keuh nyan politik nyan. Hana eu teungku carông meupolitik. Itanyoe watée teungku keuneuk bak politik, takheun, "Mek teungku-teungku keuneuk, ho cit kamoe jak." Teungku-teungku keu nyan urusan, peue cit urusan? Teungku-teungku neuseumeubeuet bak balée, kuseumeubeuet kah habéh han kajak kaya lén ma keuh. Teungku salah meunyoe kamoe teungku. Teungku ék keu caleg anjir. Teungku beuhinan, Abi Lam Pisang keuneuk ék keu gubernur. Bék, ilôn hana setuju Abi Lam Pisang. Ho geujak cit, lam bak pisang geucroh-croh pisang keudroe. Aci bak ulama tapeuleueh sigoe. Ilôn malam nyoe ka lôn jak kampanye bék salah. Nyang keu di ureuëng teuk nyan peugah. Ladôm watée ka musém kampanye nyan jak sa. Teungku, nyoe bék meuceukat-meuceukat masalah politik. Teungku hana meuceukat politik, jih tangan budok nyan jeuet. Kiban keuneuk bangai udeb tanyoe lé. Teuga ék teungku pih beungéh keu teungku lé. Aci meunyoe teungku mandum lam parlemen, teungku di anggota dewan, teungku-teungku mandum, teungku dayah, kok mantap. Bangun mubuet sira teungku fa'ala. Nyan istilah dhammon. Na ureuëng sot fa'ala yaf'ilu. Sot beuladé fa'lan. Fahuwa fa'ilun. Wa dzaka maf'ulun. If'il. If'il peue ta? Keureuja kan? Na ureuëng kheun la taf'il. Bék kapeubuet. Na ureuëng dam. Nyoe sidroe teungku inan fa'ala. Laén dai teupeue fa'ala. Teungku ka lapar toh ke fa'ala, fa'ala. Itu lewatnya fa'ala, fa'ala, fa'ala. Na woe keu teungku lah. Nyang keujeuet jih udeb tanyoe lam donya meunoe. Meunyoe tanyoe saleh, Allah geukirém peumimpin saleh nyan. Tanyoe Aceh pakon han item gét peumimpin, tanyoe hana gét, masyarakat hana gét. Meunyoe masyarakat hana gét, jangan harap peumimpin gét. Jinoe uroe nyoe nyang aneh ureuëng, na ureuëng-ureuëng nyoe keuneuk ék caleg ukeue, uroe nyoe kan ka tabeunci awaknyan, takheun awaknyan saban cit, meupeubuet kalon kiban saban. Teuma nyan cit jih Teungku, Cina saboh geudong cit, ya. Meunyoe nyan neupeugah, peue jeuet ata nyang kana jih, Pak, kapah ata nyang kana, ma ata nyang kana jih golom teuntèe, Pak, pakon nyang golom geuék meuphon ka teucurigai. Satu contoh nyang paleng toe lôn keumeung peugah. Maka meunyoe tanyoe gèt Allah geukirém peumimpin gèt. Aci Teungku beudôh sigoe malam nyoe, tabeudôh ramé-ramé teuh tajak u Blang Blahdeh, bak Tumin di Blang Blahdeh. Meuribèe ureueng bak Tumin, bak dayah Tumin. Ilôn na aneuk miet saboh bak dayah nyan, sabé lôn piôh keudéh bak dayah Tumin. Watèe trok bak dayah Tumin sam, nyoe andai kata Tu mantong udép, meusi ka ureueng ka peunoh meuseujid, nyan ka abéh meuseujid droeneuh raya meuseujid Tu. Ureueng ka abéh peunoh mandum lam meuseujid keuneuk dong seumayang. Geutamong Tumin, plak geutamong Tumin, siap geutamong Tu. Lôn tanyong bak droeneuh, soe dong geuimum? Soe dong imum? Keucuali geuyue dong ureueng laén lé Tu. Tapi meunyoe ék geudong Tu, ijeuet dong ureueng laén. Ha. Teuntèe Tu dong geuimum. Tajak bak dayah Abu Paya Pasi, meuribèe ureueng lam dayah. Watèe keuneuk seumayang geujak Abu Paya Pasi ukeue, soe dong imum? Teutap Abu Paya, pakon ureueng nyan jeuet keu imum? Karena dikala di likot ureueng saleh-saleh ureueng beuet. I likot na nyang glah tujoh geuseumeubeuet, na nyang ka glah lapan geubeuet, na nyang ka glah sikureueng, na nyang ka abéh glah, nyang ka geuék teurak mantong inan. Karena ureueng saleh-saleh likot nyang jeuet keu imum ureueng saleh. Aci meusapat sabé-sabé paléh teuh ék mungken imum saleh geukirém Tuhan. Contoh nyang paleng toe tajak u laôt Syah Aram Tuah. Taék bot pukat langga, saboh bot pukat langga 30 lot di dalam. Neuék ju 30 di dalam. Watèe troh laôt ka lhèe malam di laôt hana neuseumayang-seumayang, eungkôt pih hana rôh, geumeusu sidroe ureueng lam kawan nyan. Hai, tanyoe hana teuseumayang ka lhèe malam ka. Siuroe limong boh watèe, meunyoe lhèe malam 15 boh, 15 boh watèe ka tinggai seumayang tanyoe. Taseumayang keudéh nyoe pih eungkôt hana rôh, ya, ya, tueng seumayang, tueng ju seumayang, 30 tueng seumayang. Watèe ka lheueh neutueng seumayang lam bot, ék mungken neuwoe gampông neujak tueng Abu Paya Pasi jeuet keu imum. Neutelepon Abu Paya Pasi, "Abu, keunoe neujak ka, nyoe hana meusoe imum di laôt." Han kan? Hana mungken Abu Paya Pasi geujak dong imum keudéh u laôt. Itanyoe lam bot 30, soe dong keu imum? Ka keuh sabé-sabé lam bot. Geumeusu ureueng lam bot nyan, "Ho pawang. Eh, pawang, neudong ju droeneuh keu imum." Geuseuôt pawang, "Bèk macam-macam, sipak lam ié keu kajak uma keuh. Ureueng aja ka, ukeue bèk kajak lé bak kèe." Kié kayue dong imum, hana utak ka. Tayue dong keu peumimpin hana utak keuh. Tatulak lé ureueng laén, ka dong ju, ka dong ju, halah hai, ku kèe-kèe luweue hana paih, ikèe bajèe hana paih. Ha, meunan. Itu meunak leukit-leukit inan. Geubeudôh sidroe ureueng meugeudong taju geuh. Watèe geudong nyan, Allahu Akbar. Nyan adak roh hana roh hom inan. Seumayang ju, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Teuh, "Assalamualaikum." Ha, kan? Meunan, "Assalamualaikum." Ikheun lé, geukheun lé Teungku Imum. Nyang Teungku Imum ju lé phon teumeunak. Kheun Teungku Imum, "Ma, geukatik, buka ju, ka ibadah eungkôt." Ha, kan? Teungku Imum phon teumeunak. Ma meunyoe Teungku Imum teumeunak, makmum teungoh seuôt. Idong Teungku Imum bineuk-bineuk na kutrom nan droe-droe lam ié bèk keunan tu. Ilakèe trom Teungku Imum. Pakon ureueng lam bot hana gèt, tapiléh peumimpin hana gèt. Pakon tanyoe Aceh han geukirém peumimpin gèt Tuhan, tanyoe hana gèt. Ci meunyoe tanyoe saleh, peumimpin saleh kirém lé Allah. Teukalon Brunei Darussalam sampoe uroe nyoe hantom pernah demo meusigoe Brunei Darussalam. Hasanul Bolkiah Teungku rata Jumat ijak rata meuseujid, hana ipeugah jih meuseujid teuh ijak. Sab ipiôh meuseujid nyoe Jumat meuseujid jih rata iwét-wét nyan ban Hasanul Bolkiah. Peumimpin tanyoe uroe raya hantom ijak meuseujid. Ya. Bèk beuuroe Jumat, ék na gèt. Igob inan keudroe gob watèe tamong kantô, sab tamong kantô poh 8, 7.30 ka trok kantô, trok u kantô icok Quran, siteungoh jeuem baca Quran. I kantô gob. Siteungoh jeuem baca Quran. Setelah baca Quran, tutup Al-Quran, baru mereka pegang komputer. Nyan ban nanggroe gob, geupeutreun hidayah. Nanggroe geutanyoe lam meuseujid imeu'en HP ureueng. Lheueh seumayang kaphé kucok keudeh, tapi keu Yasin meuteuri bak Facebook keudroe, bak TikTok, lam meuseujid, lam pah bak tamè meuseujid tantuk sigam nyan. Ék gèt donya tanyoe. Ci neuseumiké mi meutuah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu ceurita bunoe. Rupanya di ureueng nyan ka geuba plueng-ba plueng darah Nabi. Siap meugeujép teuk, plak geujép darah Nabi, geucok plôk geuboh ju kan. Geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusöm darah nyan ka, ya Rasulullah?" "Aman, aman." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusöm?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Kiban neupeugah, lôn jieb. Keupeue neujieb? Seubab neupeugah lé droeneuh, "Ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Meunyoe meunan darah droeneuh ka meusapat ngon darah lôn, kiban lôn, ya Rasulullah?" Nyang keu lagée nyan. Kiban, ya Rasulullah, lagée nyan? Mulai detik nyoe, saát nyoe gata geupeuhareuem lé Allah tuboh gata daripada apui nuraka. Jadi Nabi Muhammad trok bak darah geupeumulia. Droeneuh mi, darah lakoe ban woe teuk, darah lakoe droeneuh ulak darah. Hu, ulak nyan bèk neujieb droeneuh. Bai pereksa dokto, rupanya darah lakoe droeneuh narkoba. Pereksa droeneuh, droeneuh pih keunong nyan cit peugah sabab darah lakoe, bandua neuh lam penjara. Jadi ini kelebihan Nabi Muhammad, silop geupeumulia, darah geupeumulia, trok bak nan nyoe han mungken lé lôn cerita, tapi le that-that. Maka trok bak ayat lahé Nabi geupeumulia lé Allah, sampai trok geupeumulia uroe lahé Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, talakée bak Allah, "Ya Allah, kalau Nabi kami Engkau muliakan, dubnan neupeumulia Nabi kamoe, ya Allah, dari ujong ôk sampai ujong gaki, beuneupeumulia kamoe malam nyoe nyang na nyang bak deungoe dakwah nyoe, ya Allah, kamoe nyoe umat Nabi Muhammad. Meunyoe Nabi lam syurga, beusapat kamoe ngon Nabi dalam syuru-," tanpa terasa.